Le, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ paˍ chaw kaˬ lo awˬ g'uˇ suhˍ g'uˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ pawˆ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ aˉ k'oˍ piˇ g'a laˇ. Hpehꞈ laˇ, hpehꞈ laˇ. Cuˇ tuˬ ve teˇ g'uiˬ k'o teh k'oˍ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ g'aˆ ji hk'aˆ le, g'aˆ ji ngaˇ hk'aˆ taˍ ve le, 50 hk'awꞈ biˇ ve shi Jubilee pawehˇ lonˉ te chehˇ ve yoˬ le. Shi Jubilee pawehˇ, bon pawehˇ lonˉ le, bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ gu sheˍ, hk'a dehꞈ gu sheˍ. ท่านรับชมอยู่นี้นะครับ คืนนี้ก็เป็นการชมภาพสดๆ นะครับ จากบ้านห้วยลุนะครับ ห้วยลุหลวงนะครับ เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี การก่อตั้งคริสตจักรนะครับ คริสตจักรหรือว่าหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆ ตอนนี้ได้ยินหรือไม่ได้ยินอย่างไรนะครับ ช่วยแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ท่านที่รับชมอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆ นะครับ จากบ้านห้วยลุนะครับ เป็นการเฉลิมฉลองนะครับ ครบรอบ 50 ปีนะครับ การก่อตั้งนะ คริสตจักรนะครับ อันนี้ก็รอนะฮะ รอพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ก็มีงานตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 11 นะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม ได้ยินหรือไม่ได้ยินช่วยแจ้งให้ทราบเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ทราบว่าได้ยินหรือไม่นะครับ Kanˉ maˇ kaˇ ve kaꞈ bon te a ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ le. Leuˉ leh kaꞈ hk'a nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, te laˇ sheˍ mehˍ le. Kaˇ k'o hk'e te nyaˇ laˇ mehˍ le. Lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ hk'awꞈ pawehˇ le, 50 hk'awꞈ biˇ ve le, 50 hk'awꞈ biˇ ve shi Jubilee pawehˇ le, bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ le. Kanˉ maˇ kaˇ ve bon te leh teˇ pawˆ k'oˆ laˇ sheˍ le. นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆ นะครับ ตอนนี้ Chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ e mehˍ le. Hk'aw maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˇ tcuhˇ e ve maˇ miˬ paˉ chaw kaꞈ laˬ law mehˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ maˬ htehˍ kaꞈ laˬ law. Oˇ nyi le saˍ laꞈ lonˉ maˬ htehˍ. Hk'e k'o, hkeꞈ shehˆ, hkeꞈ nyiˇ le, hkeꞈ nyiˇ. Awˬ hoˉ naˍ. Teˇ kaꞈ saˍ laꞈ ve awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui ve hpaˇ teˇ chi ve paˍ htaˇ le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, hkeꞈ nyiˇ ve paˍ htaˇ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'e, ngaˬ hui hkeꞈ nyiˇ ve kanˉ k'awꞈ paˍ le. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui ve paw le. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ awˬ to le. Aˬ ma htaˇ pa taw chi hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui 50 hk'awꞈ piˇ ve pa taw, 60 hk'awꞈ a, ha pa awˇ maˬ gaˬ ve pa taw leh, chaw hk'awꞈ g'aˇ ve ngaˬ hui yaꞈ puiˉ hpaˇ caˇ meuˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, k'awꞈ hto laˇ ve. Chaw paˇ ve awˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ ceˇ mehˍ le. Heh maˇ heh ve nyi sheˍ le, yaˇ miˇ awˬ moˍ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui hkeꞈ nyiˇ ve kanˉ k'awꞈ paˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui taˍ leh bon lawˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, co co taiˍ taiˍ ngaˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a zuhꞈ hk'a taˍ laˬ ve 50 hk'awꞈ piˇ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ ngaˬ hui pawehˇ tiꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh pa la g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'oˆ taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nyi ma teˇ maˬ le le htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ geh tiˉ awˬ moˍ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui pawehˇ chi htaꞈ g'a te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a tcuh tuˬ yaˇ chi htaꞈ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ caˉ leh bon naˍ laˇ-oˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo uiˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le yehˬ kaꞈ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ na laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh hk'a k'oˆ hkanˍ suh laˇ ve Htaiˍ hkawˇ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha g'a hk'aw shaˆ k'oˆ lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Kaˇ awˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'e k'o กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ sheˍ. Te leh ve kaꞈ, hk'e nyi ve kaˇ, hk'e nyi ve paˍ htaꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ tcuh hk'aˆ 56 biˇ ve shiˍ juˇ beˬ liꞈ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ awˬ pon Awˬ ba Pawˇluꞈ liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh lo loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh lo loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a kaˇ ve g'aw taˍ ve liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ lonˉ te peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, venˇ lonˉ te peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ ehˉ te peuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ miˉ hk'a dehꞈ te leh hoˆ peuˬ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te peuˬ leh, yehˬ miˉ lonˉ yehˬ miˉ ehˉ hk'a peu-eˬ hoˆ peuˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ yaꞈ la leh yehˬ miˉ chi htaꞈ a ciˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh yehˬ miˉ lawˬ hpaw ve yoˬ. Chi ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui 56 a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ leh, yaꞈ nyi awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ a nyi htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ htaꞈ le, hk'a taˍ ve kaꞈ 56 k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ 56 htaꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh, yaꞈ nyi pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gu leh hehˇ laˬ taˍ ve yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui yehˬ miˉ hpaw tuˬ hehˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ awˬ pon liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve yoˬ. Chi ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve yehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yehˬ miˉ hpaw leh teˇ geh loꞈ e tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve Htaiˇ shaˍ hpa lo laˬ ve Htaiˇ shaˍ hpa ve teˇ cawˬ shaˍ laꞈ leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui ve hpaˆ teˇ chi nyiˇ ve paˍ htaˇ le, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui hkeꞈ nyiˇ ve paˍ htaˇ lonˉ le, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui hkeꞈ nyiˇ ve kanˉ k'awˆ paˍ le, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui ve mawˇ le le, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ awˬ to yehˬ miˉ nawˇ hpaw tuˬ yoˬ. Chi ve peuˬ htaˇ, teˇ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ loꞈ e peuˬ htaˇ, hkehˍ piˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ loꞈ la leh teˇ pawˆ tiˉ oˇ kaꞈ hkehˍ piˇ te tuˬ lo k'oˆ leh, haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ yaw leh teˇ geh g'a tuˬ gaˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui yehˬ miˉ nawˇ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. หนึ่ง สอง สาม Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ ve hpehꞈ ve leh le. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ tawn peuˬ teˇ tawn te loꞈ la leh chaw loꞈ la peuˬ htaˇ leh bawˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ hpuˉ htaꞈ sheˍ le. Hk'a peu-eˬ loꞈ la peuˬ htaˇ teˇ geh veu tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ hpehꞈ hpehꞈ yoˬ. Awˬ moˇ awˬ moˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hkehˍ hpiˇ awˬ moˍ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la k'o cawˬ ดไลค์กดแชร์ te laˇ sheˍ. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Hk'e piˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ g'uˇ la ceˇ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ mui kuiˬ k'ai jaˇ sheˍ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ loꞈ la, hk'a peu-eˬ loꞈ la law ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ loꞈ la peuˬ a laˇ htaˇ leh awˬ chi ve maˇ lonˉ mawˇ peuˬ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh mui tuˬ yoˬ le. Mui kuiˬ cawˬ ve yoˬ, teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ loꞈ la. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi awˬ le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve mehˍ le. G'aˆ ji hk'aˆ k'oˆ ve leh ngaˬ hui laˇ k'o g'aˆ hpu ji kaꞈ k'oˆ ve, g'aˆ ji kaꞈ k'oˆ ve le, g'aˆ hpu ji kaꞈ k'oˆ ve, 50 hk'awꞈ biˇ ve le, shi cu bon chi nyi pawehˇ lo te ve mehˍ le. Tawˇ tcuhˇ hkawˇ lo dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ Yaˇ ve teˇ hk'e, oˇ, cawˬ laˇ ve, a lo. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ mui kuiˬ yuˬ gaˇ k'o, mui a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Mui a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ tawn awˬ hk'aw lo le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ baˬ lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ gu kiˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve jehˬ daꞈ laˬ taˍ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le na yuˬ puiˉ ha lehˬ ve pa taw leh, te g'a ve kanˉ lonˉ ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo chehˇ ve paw liꞈ mehˆ liꞈ hk'a dehꞈ g'a ga laˇ ve pa taw, pawehˇ chi teˇ maˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, laꞈ sheh g'a ga chi g'a ga taˇ leh te laˇ ve pa taw g'a ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ baˬ paˉ lo gaˬ la ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ leh hk'a gaˬ la ve, hk'e nyiˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve, mawˇ hawˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ tu leh awˬ hk'e gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh hta leh awˉ lawˉ haꞈ yuˬ piˇ a shaˍ le, teˇ g'aˇ le tu laˇ sheˍ, g'aˇ tcuh hk'a chehˇ a ve le. Laꞈ sheh hta piˇ sheˍ, laꞈ sheh hta piˇ sheˍ. Chi awˬ hk'e awˬ baˬ laˬ ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ meh maˇ k'oˆ le, awˬ meh k'oˆ k'o a meh teˇ pawˆ pawˆ awˬ meh maˇ g'a k'oˆ g'a cawˬ la ve pa taw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ taw chi teˇ hkui ngaˬ hui gu laˬ taˍ ve 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gu laˬ taˍ ve liꞈ hkawˇ le, liꞈ hkawˇ shehˆ maˬ bvuhꞈ ve yoˬ. Awˬ lonˉ ma k'o hk'e hkawˇ yehˬ lonˉ a teˇ maˬ saˍ laꞈ paˍ nehˉ le dawˇ teuꞈ paˍ nehˉ bvuhꞈ laˇ ve, hk'e k'o liꞈ hkawˇ ehˉ shehˆ maˬ awˬ hk'e ngaˬ bvuhꞈ leh awˬ te g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve liꞈ hkawˇ a leh awˬ hk'e nawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve peuˬ htaˇ awˬ jaw hk'oˆ lo meuˇ a ve paˍ htaˇ teˇ moˍ haꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. ไกลไปนิดหนึ่ง ไม่หมด nyi chehˇ ve chi hk'e awˬ tcuhˉ tcuhˉ le, g'aˆ ji hk'aˆ lo le chehˇ taˍ ve mehˍ le. 56 biˇ ve chi teˇ hkui haꞈ yuˬ ve peuˬ ve yoˬ le. A meuˍ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui mvuhˇ hpe lo k'aw jaw hk'oˆ meuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi g'aˆ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, 56 biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ baˬ hpawˇ laˬ ve hkehˉ chaw bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ, maˇ miˬ hpawˇ laˬ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ laˬ ve, gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw leh haꞈ yuˬ laˇ ve maˇ k'oˆ, kehˬ hpeˇ te leh sheh k'ai leh haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ g'aw lawˉ peu teˇ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ yoˬ. G'aw lawˉ peu taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tu laˇ sheˍ le. Teˇ geh tu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo bvuhꞈ nehˉ taˍ ve mawˇ htoꞈ tawˇ tcuhˆ hkawˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 14 htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le g'aꞈ awˬ g'aˇ hk'a caweh caweh leh 56 heh la ve htaꞈ pa taw leh a ciˉ heh caweh g'aw laˇ le teˇ g'aˇ le le. Teˇ nyi shehˆ teˇ geh g'a. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ pon le, g'aw lawˉ peu teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ Caˬ uiˍ baˇ daweh cuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ te leh, teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi te leh laˬ tuˬ ve co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpoˇ la miˇ la htaˇ hk'a gaˬ bon naꞈ shiˉ yaꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh g'awˆ taˍ leh, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw g'aꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ ti chi teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui laꞈ g'awˆ taˍ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ maˇ cawˬ dawˇ law taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a gaˬ la hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la leh, hk'aˆ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi 56 biˇ ve dawˇ nawˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a te k'ai tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ, yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'a gaˬ la ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, k'oˆ ve yaw ve, te ve dawˇ ve, caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ nyi maˇ sha ve nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ puiˉ haˉ k'a muiˬ hk'awˇ k'a leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a loˍ leh ngaˬ hui ve tawˇ dawˇ hk'aˇ taˇ hpehꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te ve awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ maˬ 56 biˇ ve bon chiˇ mvuh ve shehˆ nyi awˇ haˉ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh nawˬ hui leh a shu k'aw chiˇ aꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ maˇ cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ g'uiˇ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai hpehꞈ tuˬ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon hkawˇ g'a k'oˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh awˬ hk'aw pa geh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. bon lawˬ leh sheh k'ai laˇ ve suhˍ lo awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon daꞈ piˇ-oˆ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh yaꞈ puiˉ haˉ, k'a mliꞈ teˇ geh k'a tuˬ ve awˬ pon k'a mliꞈ naˍ baꞈ 34 maˬ, k'a mliꞈ naˍ baꞈ 34 maˬ, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ puiˉ ve awˬ lawn leh htaˇ po hkawˇ na leh ngaˬ hui teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Yawˇ ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawˇ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw oˇ k'oˆ puiˉ sheˍ. Yawˇ te laˇ ve awˬ pon yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ htawˇ piˇ-oˆ. Yawˇ ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawˇ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw oˇ k'oˆ puiˉ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ awˬ lawn a meuˬ-oˬ, ngaˬ hui hk'oˆ yawˇ bon ngaˬ laˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve k'awꞈ cawˬ paˍ lo sheh yuˬ laˇ. Yawˇ te laˇ ve awˬ pon yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ htawˇ piˇ-oˆ. Yawˇ ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawˇ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw oˇ k'oˆ puiˉ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ htawˇ yawˇ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ leh, yawˇ awˬ g'euˆ baˬ laˇ tuˬ bon lawˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ la htaˇ, yawˇ mvuhˇ miˬ lo co co chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ te laˇ ve awˬ pon yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve htaꞈ htawˇ piˇ-oˆ. Yawˇ ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpawˇ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw oˇ k'oˆ puiˉ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon, saˍ laꞈ yawˇ laˆ hkiꞈ nyiˇ yaˇ nehˬ kanˉ awˬ paˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 50 hk'awꞈ biˇ ve shi Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ lawn teˇ haˉ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 12 maˬ. Liꞈ mehˆ hpuˇ liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo 207 maˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve yoˬ. Ca mawˬ ve teˇ haˉ htaˇ teˇ geh nyi sheˍ. Nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ciˍ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nyiˇ taw teˇ taw, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ ehˉ 14 maˬ. Liꞈ mehˆ hpuˇ liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo 80 maˬ awˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ leh, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ co peuˬ teˇ co, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ, awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve pawehˇ chi htaꞈ g'a te tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Liꞈ hpu g'aw leh sheh k'ai laˇ ve bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ hkawˇ yehˬ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ pon le, teˇ nyi shehˆ gu taˍ ve hk'a suh ngaˬ hui sheh k'ai laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawˇ yehˬ k'a ve caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ taˍ hpaw ve awˬ nyi haˉ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, shawˉ pawˍ k'ai ve awˬ nyi paˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ laˬ ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ tuˬ yoˬ le. Bon lawˬ ve teˇ pawˆ ve teˇ moˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui hkiˬ nyiˇ hpawˇ ve kaꞈ hk'a laˬ ve k'o, bon teˇ pawˆ lawˬ ve teˇ moˍ le, g'a ga te laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ ngaˬ hui g'aˇ tcuh gu a ve pa taw leh awˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aˇ tcuh hkawˇ yehˬ k'awꞈ k'ai leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Chaw g'uˇ suhˍ lo tawˆ la loˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laˍ lonˉ dawˇ teuˆ paˍ nehˉ bvuhꞈ laˇ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 50 hk'awꞈ ve shi Juˇbiˍliˇ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ lonˉ teh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le yaꞈ puiˉ awˬ chi teˇ pawˆ aꞈ teˇ maˬ leh aˬ meuˍ teˇ pawˆ aꞈ teˇ maˬ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ awˬ moˍ lonˉ k'a ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ keu laˬ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a gu a ve pa taw leh le. Neˇ kaˉ meuˍ 50 hk'awꞈ ve leh 50 g'aˇ te ve mehˍ le. Teˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'a muiˬ hkawˇ hk'a leh chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ na la ve awˬ bon awˬ shiˍ biˇ sheˍ chehˇ. K'ai kuiˬ la kuiˬ ca kuiˬ g'a kuiˬ teˇ kaˬ liˇ sheˍ yuˬ la leh, shi Juˇbiˍliˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. 50 hk'awꞈ juˇ lo dawˇ k'o, bon yehˬ hk'aw gu tawˆ la chehˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ hk'a cawˬ nawˬ ve yaˇ awˬ hk'oˆ, awˬ bon hk'a peu-eˬ naˍ laˇ sheˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh Haˍleˍluˍyaˍ. Chiˇ mvuh chiˇ mvuh Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh Haˍleˍluˍyaˍ. Shi Juˇbiˍliˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ peuˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ paw leh nyi sha jaˇ tehꞈ, naˆ hoꞈ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ maˇ g'a. Na sha jaˇ ve shi Juˇbiˍliˇ k'a muiˬ hkawˇ hpu tawˆ la chehˇ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. 50 hk'awꞈ juˇ lo dawˇ k'o, bon yehˬ hk'aw gu tawˆ la chehˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ hk'a cawˬ nawˬ ve yaˇ awˬ hk'oˆ, awˬ bon hk'a peu-eˬ naˍ laˇ sheˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh Haˍleˍluˍyaˍ. Chiˇ mvuh chiˇ mvuh Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ geh chiˇ mvuh Haˍleˍluˍyaˍ. Shi Juˇbiˍliˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ ngaˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ loˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le g'a shiˍ piˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ miˬ tawˍ kuiˬ teˇ kaˬ le leh hk'aˬ leh co piˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ uiˍ la piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. 50 hk'awꞈ juˇ lo dawˇ k'o, bon yehˬ hk'aw gu tawˆ la chehˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ hk'a cawˬ nawˬ ve yaˇ awˬ hk'oˆ, awˬ bon hk'a peu-eˬ naˍ laˇ sheˍ. Hk'oˆ yehˬ k'a leh sheh k'ai laˇ ve g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve le, ngaˬ hui ไทยสภา hpawˇ ve saꞈ lonˉ ประสงค์ le, ทองเนน le, leh awˬ tawˇ caˉ te laˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui ไทยริม ประธาน lonˉ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ maˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ le. Hello, สอง สาม ขอบพระคุณความรักสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อยู่กับพี่น้องทั้งหลายทุกคนในค่ำคืนนี้ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˇ chi hk'awꞈ bon chi pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. ขอนำความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทย มายังพี่น้องทั้งหลายทุกคนในหมู่บ้านห้วยลุ และก็คริสตจักรบ้านห้วยลุแห่งนี้ Ngaˬ hui ไทยสภา hk'aw ve, ไทยสภา ve awˬ hoˉ naˬ ve awˬ ta te leh, yaꞈ nyi Huiˍ loˆ maˇ k'oˆ, g'aˆ tcuh hk'aˆ leh g'aˆ ji tcuhˉ cawˬ htaꞈ ha lehˬ hkawˇ yawˬ la ve yoˬ. ขอร่วมแสดงความชื่นชมยินดีในโอกาสพิเศษในการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีการตั้งหมู่บ้าน และก็การตั้งคริสตจักร K'awꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve hk'aˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, cuˇ caˍ ve taˍ ve maˇ k'oˆ, chi htaꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ve พิเศษ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve nyi geh teˇ geh ha lehˬ ve yoˬ. นับว่าเป็นปีจูบิลี ถ้าในพระคัมภีร์เดิมในชนชาติอิสราเอลสมัยเดิม ปีที่ 50 นี้เป็นปีที่มีความสำคัญมากๆ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve htaꞈ htaˇ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. เราจะมีวันสะบาโต ปีสะบาโต 7 ปี 7 ปีก็จะเป็นปีสะบาโต แล้วก็ 7 ปี 7 ปี 7 ปี 7 ครั้งก็จะเป็น 49 ปี แล้วปีที่ 50 เรียกว่าปีจูบิลี K'o, วันสะบาโต k'oˆ leh ngaˬ suhˉ nyi ve awˬ nyi le suhˍ nyi k'o, teˇ pawˆ suhˉ nyi ve suhˍ nyi suhˍ nyi te suhˍ pawˆ k'awꞈ pawˆ la k'o, 49 nyi, 49 nyi peuˬ k'o ngaˇ chi pawˆ Juˇbiˍliˍ ve awˬ nyi tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. ถ้าเป็นพี่น้องชนชาติอิสราเอลคนยิวสมัยก่อนปีที่ 50 เนี่ย เขาก็จะมีการยกเลิกทุกอย่างที่คนอิสราเอลชนชาติของเขาเป็น เช่น เป็นหนี้ เป็นทาส เป็นเชลย ปีที่ 50 นี่ยกเลิกหมดเลย K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ ha Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ le, ngaˇ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ law k'o, yawˇ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ law k'o ponˬ piˇ ve ceˇ. Ponˬ piˇ ve chi ngaˬ hui jeˬ cha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ponˬ piˇ ve awˬ hk'awꞈ tehꞈ hk'e te fuiˍ teh taˍ ve yoˬ. ไม่รู้ว่าบ้านห้วยลุจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นหนี้แล้วปลดหนี้เลย Ngaˬ hui g'aˆ tcuh hk'aˆ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˍ le, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ maˇ ngaˬ hui hpu cha teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ-oˬ ne naˍ le. ต้องถาม สบ แล้วก็พ่อหลวงว่าจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า Ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ g'a na nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hk'aˇ shehˍ g'a na nyi ve yoˬ. Oˇ hk'e ponˬ piˇ chehˇ laˇ. แล้วก็ปีต่อไปก็เริ่มต้นเป็นหนี้ใหม่ K'o, ngaˇ chi teˇ hk'awꞈ maˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ le jeˬ k'awꞈ cha hk'e ve naˉ le. ชนชาติอิสราเอลเขาทำอย่างนั้นจริงๆ เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องให้สามารถที่จะเริ่มต้นแล้วก็ลุกขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ cawˬ oˇ hk'e awˬ tehˬ awˬ na te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ cawˬ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ g'a tuˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. เพราะว่าบางคนเนี่ยดูแล้วไม่มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้เลยตลอดชีวิต Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ nyi law k'o le, yawˇ hui chaˇ ve jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ ponˬ maˇ g'a le. Yawˇ hui ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. อันนี้เป็นความรักของพระเจ้าที่ให้กับพี่น้องอิสราเอลในสมัยก่อน เพื่อจะดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวใหญ่ของชนชาติของพระเจ้า Chi ve lehˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. คืนนี้ไม่ได้เทศน์เรื่องของปีจูบิลี่นะครับ เตรียมอีกเรื่องหนึ่งมา Yaꞈ puiˉ haˉ, yawˇ awˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ gu e laˇ ve chaw, Juˇbiˍliˍ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ gu e laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ gu e laˇ ve yoˬ. แล้วก็คุยกับท่านประธานภาคอาจารย์พันธวัฒน์ว่า คืนนี้เราคงเทศน์และแปลสั้นๆ Yaꞈ puiˉ haˉ, saˍ laˍ hehˉ loꞈ le, paˍ htaˇ, htaiˇ liˇ paˍ htaˇ k'oˆ daꞈ ve, yaꞈ puiˉ haˉ, bon maˍ ve kaꞈ leh tawˇ caˉ te kaꞈ ciˉ ngeh chaweh ve te a tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. เพราะว่าเสร็จแล้วอาจารย์พันธวัฒน์ก็ต้องลงไปที่เชียงราย ผมเนี่ยไกลกว่าอาจารย์พันธวัฒน์ เพราะว่าต้องไปที่เชียงใหม่ Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ bon maˍ peuˬ a ve teˇ htaˇ, saˍ laˍ hehˉ loꞈ kaꞈ chi heh ve lo g'a k'ai cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laˍ lonˉ yawˇ awˬ to chi ngaˬ kehˉ veu ve chaw Ceˇ maiˍ venˇ hk'aw lo yawˇ g'a k'oꞈ e cawˇ ve pa taw, ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาคนเดียว แต่ว่าพระเจ้าดลใจว่าให้มีคู่มาด้วยดีกว่า Awˬ lawn htaˇ yawˇ dawˇ law leh yawˇ dawˇ teh taˍ ve chaw, yawˇ ceh tiˉ teˇ geh ceh tiˉ laˬ tuˬ suhˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawnˍ laˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ ku, yawˇ ve awˬ ceh le, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ laˬ ve yoˬ. ก็เลยชวนภรรยามาด้วย ศาสนาจารย์สิรินทร ทองเณร Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma chaw saˍ laˍ lonˉ Siˍriˍhtawnˍ Htawnˍ Neˍ meh ve yoˬ le. Yawˇ ciˉ tuˬ pehˇ le. ยืนขึ้นหน่อย Laꞈ sheh tiˉ htaꞈ pehˇ le. อันนี้ก็เป็นเพื่อนคู่ชีวิต ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย 33 ปีแล้ว Awˬ k'o yawˇ saˍ laˍ lonˉ chi teˇ geh kaꞈ yawˇ ve teˇ geh leh awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ ve 33 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ teˇ geh yawˇ ve a shaꞈ ve yawˇ ve awˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. อาจารย์เป็นอนุสาสกที่โรงเรียนดาราวิทยาลัย K'o yawˇ awˬ to law k'o le, liꞈ htaiˇ saˍ hpa ve liꞈ cawˇ yehˬ lonˉ ดาราวิทยาลัย k'oˆ ve oˇ kaˬ lo saˍ laꞈ ma te chehˇ ve yoˬ. แล้วก็มีงานเยอะด้วย Oˇ kanˉ kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ. แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีสัมมนาของอนุสาสกทั่วประเทศ Awˬ suhˉ law k'o, htaiˇ saˍ hpa hk'aw ve saˍ laꞈ ma hk'aw ve saˍ laꞈ te chehˇ paˍ te chehˇ ma teˇ g'aˇ le shiˍ kanˉ hiˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. แต่ผมก็บอกว่าเธอต้องไปกับฉันด้วย Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ kanˉ hk'aˬ ma maˇ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ geh g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh saˍ laꞈ lonˉ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. เพราะว่าจะได้เป็นเพื่อนเดินทางกัน Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ k'ai ve, yaꞈ k'aw k'awˉ lo le awˬ chawˇ cawˬ ve yoˬ. แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ มาที่นี่แล้วก็ชื่นชมยินดีที่เห็นพี่น้องได้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ Chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ cawˬ uiˍ jaˇ ve pawehˇ lonˉ chi htaꞈ te ve g'a mawˬ pa taw le. พระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนนี้ ผมอยากจะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่า อนุสรณ์แห่งความเชื่อ Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh le G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ leh teˇ geh henˇ gaˇ ve chaw, awˬ lawn lonˉ chi hk'e te teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ. พระวจนะของพระเจ้าจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 12 ได้บอกดังนี้ว่า จงระวังให้ดี อย่าลืมองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงนำท่านออกมาจากอียิปต์ ออกมาจากแดนทาส Bon maˍ ve le, Kaˉ naˆ ve hkawꞈ maˍ kaˉ naˆ 12 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. พระเจ้าตรัสกับคนอิสราเอลผ่านทางโมเสสว่า อย่าให้เขาลืมพระเจ้าผู้ได้นำเขาออกจากประเทศอียิปต์ ตอนที่เขาเป็นทาสอยู่นั้น G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ gaˬ la ve chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh gaˬ la ve yoˬ. พระเจ้าให้เขาทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอนุสรณ์ อนุสรณ์คือสิ่งที่เตือนใจ K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a leuˇ tuˬ ve chaw, awˬ heˆ laˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te tcuh ve yoˬ. Awˬ heˆ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve htaˇ yawˇ ve nyi ma shaˍ tiꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ ve le awˬ heˆ te tcuh ve yoˬ. แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งในอพยพบทที่ 12 ข้อ 14 บอกว่า นี่คือวันที่เจ้าต้องรำลึก เจ้าจงถือเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นข้อปฏิบัติถาวรสืบไปทุกชั่วอายุ Tawˆ k'ai ve leh, Kaˉ naˉ ve 12 maˬ kaˉ naˉ 14 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ taˍ leh, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ co peuˬ teˇ co G'uiˬsha ve pawehˇ chi htaꞈ g'a te tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. พระเจ้าไม่ต้องการให้เราลืมพระองค์ ลืมสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเรา Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui yawˇ te laˇ ve awˬ bon, yawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ k'ai tcuh gaˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. พระองค์จึงสั่งชนชาติของพระองค์ให้ทำบางสิ่ง เพื่อจะเป็นอนุสรณ์เตือนใจของพวกเขา เพื่อไม่ให้เขาลืมพระเจ้า G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leunˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te tcuh cawˬ, yawˇ hui G'uiˬsha ga piˇ a ve, G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ ve chi, yawˇ hui awˬ heˆ teˇ maˬ le yonˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh laˇ ve ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ ve htaꞈ te tcuh ve yoˬ. อย่างที่บอกกับพี่น้องในตอนต้นว่าชนชาติอิสราเอลนั้นเดิมทีเขาเป็นทาสในประเทศอียิปต์นานถึง 400 ปี Awˬ ha hk'aw gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ suh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ ceˬ awˬ hpfuhˆ te chehˇ ve yoˬ le. แต่พระเจ้าได้นำพวกเขาออกจากการเป็นทาส และข้ามทะเลแดงผ่านถิ่นทุรกันดาร G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shu awˬ ceˬ te chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ sheh tawˆ piˇ ve, sheh yuˬ piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi a kaꞈ ponˬ k'ai leh, hehˆ puiˉ hk'aw kaꞈ ponˬ laˬ ve yoˬ. เพื่อจะนำเขาไปสู่แผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับพวกเขา Yawˇ sheh tawˆ piˇ ve chi daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ sheh tawˆ leh chehˇ tcuh ve yoˬ. เขาต้องต่อสู้กับชนชาติใหญ่เจ็ดชนชาติที่อยู่ในพื้นที่คานาอันนั้น Yawˇ k'ai ve, yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ htaˇ cawˬ uiˍ jaˇ ve chaw ceuˬ oˇ suhˍ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ g'a bawˆ daꞈ ve yoˬ. เขาต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่ เพื่อจะเข้าไปอยู่ในแผ่นดินคานาอันนั้น Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve chi yawˇ hui awˬ pon tawˍ taˍ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma kaꞈ yawˇ hui g'a juˇ tawˆ k'ai ve yoˬ le. ชนชาติรุ่นแรกที่ออกจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์นับล้านคน ไม่มีจำนวนมากเลย ไม่สามารถที่จะข้ามและเข้าไปในแผ่นดินคานาอันนั้นได้ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ laˬ g'aˇ hpaˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw maˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve yoˬ. แม้แต่โมเสสที่นำเขาออกจากการเป็นทาสก็ไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินคานาอัน Moˉseˍ yawˇ awˬ to kaꞈ Hkaˍnanˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. มีชนรุ่นแรกที่ออกจากการเป็นทาสแค่สองคนเท่านั้นที่ข้ามเข้าไปในแผ่นดินคานาอันได้ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve awˉ lawˉ teˇ, awˉ lawˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ chi hpfuhˇ te a shuˍ tawˆ la ve chaw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. นอกนั้นเป็นชนรุ่นใหม่ที่เกิดในถิ่นทุรกันดารช่วงที่ 40 ปีที่เขาวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่เข้าไปในคานาอันได้ Awˬ leuˉ la k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve chaw, heh puiˉ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. คนรุ่นก่อนมีสองคนคือโยชูวาและคาเล็บเท่านั้นที่ข้ามเข้าไปได้ Awˬ peˍ chaw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ le Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve Yoˇsuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. เพราะเขามีความเชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าจะนำเขาเข้าไปยึดแผ่นดินคานาอันนั้นได้ Yawˇ maˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ shu yawˇ maˬ cawˬ yonˍ ve le G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ pa taw maꞈ bawˆ kuiˬ kaꞈ yawˇ bawˆ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ pa taw leh tehꞈ yawˇ yonˍ ve nyi ma cawˬ pa taw, เพราะเขาเป็นสองคนใน 12 คนของผู้สอดแนมที่โมเสสส่งเข้าไปสอดแนม แล้วกลับมารายงาน แล้วบอกว่าพระเจ้าจะช่วยให้เรายึดครองแผ่นดินคานาอันนั้นได้ Yoˇsuˆ leh Kaˍlehˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ law k'o yawˇ lehˬ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, แต่ผู้สอดแนมอีก 10 คนบอกว่าเราสู้เขาไม่ได้ Yaꞈ hk'aˇ 10 g'aˇ, แผ่นดินดีก็จริงแต่เราสู้เขาไม่ได้ Yaꞈ hk'aˇ 10 g'aˇ cawˬ, 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw 10 g'aˇ cawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ hui bawˆ maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ประชาชนส่วนใหญ่คนทั้งประเทศเลยเชื่อ 10 คน Nyiˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, nyiˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ le. ที่จริงเวลานั้นเขาออกจากประเทศอียิปต์แล้วก็อยู่ในถิ่นทุรกันดารประมาณ 2 ปีแล้ว พระเจ้าบอก Awˬ yanˇ yoˬ. ก็เลยส่ง 12 คนนั้น เข้าไปสอดแนมดูแผ่นดินคานาอัน แต่ 10 คนกลับมาบอกว่าแผ่นดินดีมาก แต่ว่าเราสู้คนชาวแผ่นดินเหล่านั้นไม่ได้หรอก Awˬ k'o 10 g'aˇ k'awꞈ la ve chaw, g'a mawˬ a ve chaw miˬ oˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi htaˇ cawˬ ca bawˆ maˇ g'aˇ tehꞈ, maˇ g'aˇ tehꞈ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. เขามีตั้งเจ็ดชนชาติ แล้วก็เป็นชนชาติใหญ่ ตัวใหญ่ กำแพงเมืองก็ใหญ่ กำลังเขามากกว่าเรา Awˬ k'o oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Suhˍ chaw ceuˬ ve chaw awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ leh le, aˬ laˇ viˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ mvuh jaˇ ve pa taw leh, bawˆ maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. เมื่อเขารายงานนี้กับผู้นำ กับโมเสส และกับประชาชนแล้ว ประชาชนก็ท้อใจ แล้วก็ทุกข์ใจว่า โอ้ เราคงตายอยู่ที่นี่ แล้วก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปแผ่นดินคานาอันไม่ได้แน่นอน Awˬ chaw chi teˇ hpaˍ chaw 10 g'aˇ shu yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, chaw maˇ maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. แต่มีแค่สองคน คือโยชูวาและคาเลบบอกว่า แผ่นดินดีมาก และเราสู้เขาได้แน่นอน คนพวกนั้นเป็นขนมของเรา Awˬ k'o, Yoˇsuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ chi teˇ cawˬ ve le. K'awꞈ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, miˬguiˬ miˬ shaˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh awˬ ti teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ce. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui chi pa taw ngaˬ hui bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ ve hk'aˬ nuˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. พระเจ้ารับรองความเชื่อของโยชูวาและคาเลบ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yoˇsuˆ leh Kaˍlehˆ ve yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htawˆ hkanˍ ve yoˬ. แต่พระเจ้าทำลายความเชื่อของ 10 คนที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะให้เขาเข้าคานาอันได้ K'o chaw 10 g'aˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui yonˍ ve G'uiˬsha te luˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ g'aˇ tuˬ ve g'a loꞈ e tuˬ ve yawˇ hui maˇ yonˍ ve pa taw, แล้วพระเจ้าก็ให้ 10 คน แล้วก็ครอบครัวญาติพี่น้องตระกูลเขาและอิสราเอลจำนวนมาก ก็เสียชีวิตและไม่สามารถที่จะเป็นชนที่เข้าไปได้ Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'aw lo maˇ maˇ suh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve. แล้วพระเจ้าก็ดีเลย์แทนล่าช้าสำหรับชนชาติของพระเจ้าที่จะเข้าไปคานาอัน ตอนนี้ 2 ปีแล้วน่าจะเข้าไปได้ พระเจ้าบอกว่าอย่ากระนั้นเลย เพิ่มให้อีก 38 ปี เป็น 40 ปีที่เขาต้องเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve caˉ daꞈ la yawˇ nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'aw loꞈ e gaˬ cawˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ cawˬ 38 hk'awꞈ hk'a peu-eˬ k'o 40 hk'awꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. ทำให้คนรุ่นแรกที่ออกมาจากประเทศอียิปต์จากการเป็นทาส ข้ามทะเลแดง อยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้น ตายหมดเลย Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, maˇ oˬ ve suh k'ai ve yoˬ le, hehˆ puiˉ hk'aw lo. เหลือเฉพาะสองคน โยชูวาและคาเลบ ที่นำชนรุ่นใหม่เข้าไปสู่แผ่นดินคานาอัน Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e gaˇ ve chaw, chaw awˬ suhˉ htaꞈ shiˍ loꞈ e g'a ve chaw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ lehˬ Yoˇsuˆ leh Kaˍlehˆ chaw awˬ suhˉ htaꞈ shiˍ ve leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. ผมทราบว่าเมื่อ 50 ปีที่แล้ว มีผู้นำของเรา มีพี่น้องของเราที่มาจากประเทศพม่า แล้วก็มาบุกเบิกก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ และคริสตจักรแห่งนี้ขึ้น Yonˍ ve yoˬ le, 50 hk'awꞈ oˇ, k'awꞈ g'aw hk'awꞈ e teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'e k'o, ngaˬ hui ve hoˉ naˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ chi htaꞈ taˍ tuˬ ve yawˇ ve kanˉ. ผมไม่ทราบว่าชื่ออะไร เป็นใคร หรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ Yaꞈ hk'aˇ, saˍ lonˉ yawˇ to chi maˇ shiˍ le, a shu nyi naˍ yaꞈ nyi a. ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว บางคนลูกหลานยังอยู่ ผมว่าคนรุ่นนั้น รุ่นแรกนั้น เป็นเหมือนกับโยชูวา และก็คาเลบ K'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ Yoˇsuˆ leh Kaˍlehˆ a shuˍ ve ce. เขามาด้วยความเชื่อ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่นี่เป็นเหมือนแผ่นดินคานาอันของพี่น้องลูกหลานของพวกเขาเหล่านั้น คือพวกเราทุกคน G'a shiˍ laˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ yonˍ ve chaw chi kaꞈ cawˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e le te leh, yawˇ yonˍ ve chaw miˬguiˬ chi teˇ taw cawˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e te yonˍ ve yoˬ. วันนี้ที่เราฉลอง 50 ปีที่นี้ เราฉลองเพื่อจะระลึกถึงบรรพบุรุษของเรา ผู้ที่นำเราเข้ามาอยู่ที่นี่ และได้รับพระพรเราที่นี่ Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te chehˇ ve shiˍ juˇ biˬ liꞈ maˇ k'oˆ leh 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi htaꞈ te te chehˇ ve chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi g'aˆ tcuh hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yehˬ k'a leh teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha geh lo awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a ve หรือมีจำนวนกี่คนที่เข้ามาบุก เชิญชวนพี่น้องทำอย่างหนึ่ง คือเราจะยืน ขอเชิญทุกท่านได้ Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ lonˉ yawˇ awˬ to maˇ shiˍ ceˇ. Ngaˬ hui a cawˬ kaˬ lo awˉ lawˉ teˇ moˍ shiˍ veu laˇ ve chaw chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh te tcuh gaˇ ve chaw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ chaw chi teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve teˇ geh tuˬ leh le, yawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ a. Teˇ hkui teˇ geh tuˬ leh le, ngaˬ hui hk'aˆ taˍ kawꞈ paˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shiˍ veu laˇ leh g'aˆ tcuh hk'aˆ taˍ laˇ ve le, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. เราจะทำสิ่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ ระลึกถึงและขอบคุณพระเจ้า สำหรับพี่น้องเหล่านั้นที่นำการบุกเบิกก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ คริสตจักรแห่งนี้ ชุมชนแห่งนี้ ที่เป็นเหมือนคานาอันพระพรของพระเจ้ามาถึงพวกเรา เราจะสงบใจสัก 1 นาที Ngaˬ hui te chehˇ ve chi lehˬ, haꞈ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui hk'aˆ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le cawˬ, ngaˬ hui a shiˍ veu laˇ leh awˬ te chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve daꞈ jaˇ hkuiˇ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi ve hk'a shuˍ cawˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ 1 naˍ htiˍ yehˇ leh yuˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a. Teˇ geh mehˆ cuˉ leh ngaˬ hui 1 naˍ htiˍ yuˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a le. อาเมน อาเมน อยากให้เราได้ตบมือขอบคุณสำหรับพี่น้องเหล่านั้น และถวายเกียรติแด่พระเจ้า Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a le. เชิญนั่งครับ Teˇ geh mui hpehꞈ ve yoˬ. ทำไมพระเจ้าให้คนอิสราเอลทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อขึ้น หรือทำไมพระเจ้าอยากให้เราทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อขึ้น คืนนี้มีสามเหตุผลสั้นๆ Haiˉ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ maˇ k'oˆ, yonˍ ve awˬ heˆ le, te tcuh ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. เหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลแรกก็คือ เพื่อให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา Awˬ lawn teˇ maˬ chaw ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chaw, ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te ve chi htaꞈ caˉ daꞈ law k'o le, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve yoˬ. บางคนเมื่อบอกว่าให้ระลึกนึกถึงสิ่งที่พระเจ้ากระทำเพื่อเขาในชีวิตของเขา หลายคนเนี่ยเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นฉากเป็นฉากได้เลย Awˬ chaw laiˉ g'aˇ le, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ te laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ tcuh a และด้วยน้ำตาถึงพระคุณของพระเจ้าที่ทรงทำในชีวิตของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา Laiˉ g'aˇ law k'o, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw dawˇ nyi puiˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ laˬ ve G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ ve pa taw leh, yawˇ ve mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo ผมไม่ทราบว่าสองสามวันที่พี่น้องประชุมกันเฉลิมฉลองนี้ จะมีช่วงเวลาที่จะมีใครบางคนที่มาเล่าถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำช่วงเวลา 50 ปีที่ผ่านมา เราผ่านความทุกข์ยาก ผ่านน้ำตา ผ่านเสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ ความชื่นชมยินดี มากมายหลายอย่าง หลายคนอาจจะ 3 วันอาจจะไม่พอ อาจจะขยายเวลาที่จะฉลองต่อไปอีกได้ Aˬ hpaˍ le, shaˍ lonˉ yawˇ to maˇ shiˍ teˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve, hk'aˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, cuˇ caˬ awˬ taˍ ve biˇ ve chi awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ tawˆ la leh, 50 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw laiˉ g'aˇ tawˆ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. เพราะมีเรื่องมากมายเหลือเกินที่พระเจ้าได้ทรงกระทำเพื่อเราในชีวิตของพวกเรา ครอบครัวเรา พี่น้องของเรา ชุมชนและหมู่บ้านคริสตจักรของเราแห่งนี้ Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve hk'aˆ, ngaˬ hui ve cuˇ caˬ awˬ chi awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. ผมอยากจะให้ช่วงเวลาที่เราเฉลิมฉลองนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะขอบคุณพระเจ้า และระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา Aˬ viˉ paˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ awˬ bon piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ การสร้างอนุสรณ์แห่งความเชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชนชาติอิสราเอล Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui te chehˇ ve chaw yonˍ ve awˬ hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te ve chi, yawˇ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. เมื่อเขาข้ามทะเลแดงในสมัยโมเสสมาได้แล้ว สิ่งแรกที่พระเจ้าให้เขาทำที่ภูเขาซีนาย คืออนุสรณ์แห่งความเชื่อ K'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tawˆ la nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ ponˬ tawˆ la ve teˇ htaꞈ awˉ lawˉ pui yuˬ te ve chaw G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve le G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ ve awˉ lawˉ pui yuˬ te ve yoˬ. เวลานั้นพระเจ้าบอกให้กับโมเสสและชนชาติอิสราเอลแล้วสร้างแท่นบูชาเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการขอบคุณพระเจ้า นมัสการพระเจ้าร่วมกัน G'uiˬsha Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ponˬ tawˆ la htaˇ yawˇ te tcuh ve awˉ lawˉ teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e le k'o, tuˉ taˇ kuiˬ te tcuh ve yoˬ. Tuˉ taˇ kuiˬ oˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve. ในเช่นเดียวกัน เมื่อ 40 ปีผ่านไปในสมัยของโยชูวา เขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปเพื่อจะเข้าในแผ่นดินคานาอัน Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw 40 hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ k'awꞈ shiˍ ve leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpanˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, พระเจ้าบอกให้กับโยชูวาและคนอิสราเอลได้ทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นอย่างแรกเมื่อเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไป Awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw, Yawˇshuˆ geh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh gaˬ la ve chaw, yawˇ hui Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ ponˬ tawˆ e g'a htaˇ, hpanˍ tawˆ e g'a htaˇ, yawˇ htaꞈ te tcuh ve chaw, yawˇ hui yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te tcuh ve yoˬ. ในโยชูวาบทที่ 4 ข้อ 7 บอกว่า จงบอกพวกเขาว่า แม่น้ำจอร์แดนแยกออกต่อหน้าหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อหีบข้ามแม่น้ำจอร์แดน น้ำในแม่น้ำจอร์แดนก็แยกขาดจากกัน หินเหล่านี้จะเป็นอนุสรณ์เตือนใจชนอิสราเอลตลอดไป K'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ, Yawˇdanˍ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. พระเจ้าบอกให้โยชูวาและคนอิสราเอลนำก้อนหินกลางแม่น้ำจอร์แดนมา 12 ก้อน 12 เผ่า แล้วก็ตั้งไว้ ชุดหนึ่งตั้งไว้ที่กลางแม่น้ำจอร์แดน อีกชุดหนึ่งเขาตั้งไว้ที่กิลกาล ห่างออกไป 13 กิโลเมตร K'o, Yawˇshuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, haˉ pui shiˍ le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ ji lo g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. Leh nyiˇ hpoˆ teˇ hpoˆ lo k'o vuiˇ jaˇ ve 13 kiˇ lo vuiˇ kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ hpoˆ hk'e g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. ห่างจากแม่น้ำจอร์แดน หินอีกชุดหนึ่ง ชุดที่สองเนี่ย ชุดแรกเนี่ยตั้งไว้ที่กลางแม่น้ำจอร์แดนที่แห้ง แล้วชุดที่สองเนี่ยเขานำไปที่กิลกาล เมืองกิลกาล ห่างจากแม่น้ำเนี่ย 13 กิโล K'o, awˉ lawˉ teˇ hpoˆ g'awˆ hpoˆ tcuh ve chaw awˬ k'aw ji lo le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ k'aw ji lo g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. Nyiˇ hpoˆ teˇ hpoˆ lo k'o Yawˇdanˍ g'uiˬ ma vuiˇ daꞈ ve 13 kiˇ lo ve Kiˬnkaˇ k'oˆ ve le, kaˬ lo g'awˆ hpoˆ tcuh ve yoˬ. แม่น้ำจอร์แดนอาจจะเป็นเหมือนกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในชีวิตของเรา K'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shuˍ ve yoˬ. เมื่อคนอิสราเอลเนี่ยข้ามไปโดยตามหีบพันธสัญญา หมายถึงพระเจ้าได้นำเขาข้ามไปแล้ว สิ่งแรกที่พระเจ้าให้เขาทำก็คือการทำอนุสรณ์แห่งความเชื่อ เพื่อจะระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่นำเขาข้ามอุปสรรคปัญหานั้นมา K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ awˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ k'ai leh le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'awꞈ tawˆ e teˇ htaˇ, awˉ lawˉ pui te tcuh ve chaw, yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ te tcuh ve yoˬ. เช่นเดียวกัน เมื่อเราผ่านอุปสรรคปัญหา ช่วงเวลา ที่ผ่านมาได้แล้ว สิ่งแรกที่พระเจ้าต้องการให้เราทำคืออนุสรณ์แห่งความเชื่อที่เราจะระลึกและไม่ลืมพระคุณของพระเจ้า Ca pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a ve maˇ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon chaw, yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tcuh gaˇ ve yoˬ. อนุสรณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อจะเตือนใจเราถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่พระเจ้าได้ทำในชีวิตของเรา Ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ. โยชูวาบทที่ 4 ข้อ 6 บอกว่า เพื่อเป็นอนุสรณ์ท่ามกลางพวกท่าน K'o, Yoˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve awˬ ka naˆ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw, yawˇ hui awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ve le, nawˬ hui awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. อนุสรณ์ที่เราทำอาจจะเป็นการนมัสการแบบนี้ มารวมกันนมัสการแบบนี้ Ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ te ve k'oˆ chaw, ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te chehˇ ve. หรือเราอาจจะถวายเป็นพิเศษมากกว่าปกติหน่อย เพื่อจะขอบคุณพระเจ้าในสถานการณ์หรือเหตุการณ์อย่างนี้ที่เราจัดขึ้น K'o, chi chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui chaw dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui cawˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi te chehˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo chaw, shu aꞈ kehˉ taˇ maˇ ve le, teˇ pawˆ le aꞈ kehˉ taˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. และอย่างหนึ่งที่เห็นพี่น้องทำในวันนี้คืนนี้คือเหลืองทั้งแผ่นดิน Awˬ k'o yaꞈ puiˉ g'a mawˬ ve chaw, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ chi hk'aw lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ g'a shiˉ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. เสื้อนี้ใช่ไหม ผมก็ได้ด้วย และจะได้ร่วมเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้ากับพี่น้อง และเตือนใจว่าพระเจ้าได้นำพี่น้องมา 50 ปีแล้ว Chi ve lehˬ, yawˇ saˍ laꞈ lonˉ yawˇ awˬ to kaꞈ aˉ poꞈ shiˉ ve chi teˇ hk'oˆ g'a ve chaw, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve chaw, haꞈ viˉ nyi geh teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve 50 hk'awꞈ biˇ ve chi awˬ hk'aw lo le. อนุสรณ์นี้ทำขึ้นนอกจากเตือนใจเราแล้ว เรายังแบ่งปันความเชื่อนี้ให้ส่งต่อให้กับลูกหลานของพวกเราต่อไป Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ngaˬ hui nyi ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ teˇ caˉ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ sha yawˇ hui geh k'awꞈ gaˬ e tuˬ ve ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. พระเจ้าบอกกับโยชูวาว่า เพื่อเป็นอนุสรณ์ท่ามกลางท่าน ท่ามกลางพวกท่าน ในอนาคตเมื่อลูกหลานของท่านถามว่า ก้อนหินเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร เราจะได้ตอบเขาได้ K'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve taˇ heˆ chi teˇ hpaˍ te ve chaw, teˇ nyi k'o yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ na laˇ k'o, haˉ pui shuˍ shuˍ aˬ htoꞈ ma te a ve le k'o, yawˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve naˉ. 50 ปีผ่านมามีเรื่องราวมากมายที่เราสามารถที่จะถ่ายทอดให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ของเรา เพื่อเขาจะสืบสานต่อความเชื่อและเจตนารมณ์ของพวกเราหรือบรรพบุรุษของเรา 50 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shu ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ shiˍ veu laˇ leh hk'a shuˍ awˬ hk'aw lo laˬ ve dawˇ law kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. เพื่อจะบอกว่าอนุสรณ์แห่งความเชื่อที่เราทำขึ้นนี้ หรือสิ่งที่เราจัดเฉลิมฉลองนี้ เพื่อเราจะขอบคุณพระเจ้า เพื่อลูกหลานของเราจะไม่ลืมพระคุณพระเจ้า ไม่ลืมพระเจ้า Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ law k'o, ngaˬ hui te ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha maˇ g'a leuˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Amen. สิ่งที่เราทำเป็นอนุสรณ์ เพื่อเราจะเตือนใจเรา และเราจะส่งต่อความเชื่อนี้ให้กับคนรุ่นต่อๆไป ในรุ่นหลาน รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา Ngaˬ hui te chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yonˍ ve chi teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, และอนุสรณ์ที่เราทำนี้ มันยังเป็นป้ายชี้ทางให้แก่คนในโลกนี้ที่หลงหาย เขาได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าทรงพระชนม์อยู่ Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ leh awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ law k'o, yaꞈ k'aw hk'e hpehꞈ ve leh awˬ nu ve yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon. โยชวาบทที่ 4 ข้อ 24 บอกว่า ทั้งนี้เพื่อชาวโลกทั้งปวงจะรู้ว่าพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงอานุภาพ และเพื่อท่านทั้งหลายจะยำเกรงพระยาห์เวห์พระเจ้าของท่านตลอดไป Yawˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ leh, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. อนุสรณ์แห่งความเชื่อที่เราทั้งหลายทำในวันนี้ หรือสิ่งต่างๆที่เราจะร่วมกันทำในวันต่อไป จะเป็นคำพยานว่าพระเจ้า พระหัตถ์ของพระเจ้านั้นทรงอานุภาพ และพระเจ้าทรงฤทธานุภาพ ทรงพระชนม์อยู่ เพื่อคนทั้งหลายทั่วโลกนี้จะได้สรรเสริญพระเจ้า จะได้ยำเกรงพระเจ้า เพราะสิ่งที่เราทำ Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ yonˍ ve awˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ yaw 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi htaꞈ te chehˇ ve chi, ngaˬ hui te chehˇ ve chi, shu miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ ve chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon le. หมู่บ้านห้วยลุ ห้วยลุ ไม่ใช่ลุ ห้วยลุแห่งนี้ คริสตจักรบ้านห้วยลุแห่งนี้ สิ่งที่พี่น้องทำที่นี่ จะเป็นที่ประกาศพระนามของพระเจ้า ให้คนรับรู้ในวงกว้าง ในประเทศไทย ในเมืองของเรา และทั่วโลก K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve g'aˇ ji hk'aˆ te chehˇ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ nu ve hk'aˆ teˇ hpaˍ, venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhˬ k'ai chehˇ ve yoˬ le. เพราะเรามีการถ่ายทอดสดใช่ไหมครับ ออกอากาศไปทั่วโลกเลย หลายประเทศ คนทั่วโลกได้ดู ได้เห็นสิ่งที่เราทำวันนี้ ซึ่งเป็นเหมือนอนุสรณ์แห่งความเชื่อของพวกเรา Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ Face hk'aw lo maˇ k'oˆ le, laiˉ kaꞈ ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo awˬ ha tawˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui te chehˇ ve chi daꞈ jaˇ ve le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. และแน่นอนเราคงไม่ได้จบอยู่ที่การเฉลิมฉลอง 50 ปีจูบิลี่วันนี้หรือ 3 วันนี้เท่านั้น K'o haꞈ viˉ paˍ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ, saˍ lonˉ yaw to yonˍ ve chi ngaˬ hui chi 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, chaw pawˍ teˇ nyi nyi ceh tiˉ ponˬ k'ai leh peuˬ ve maˇ heˆ. แต่เราจะทำดังที่เราตั้งใจทำให้เป็นหัวข้อของการประชุมเฉลิมฉลองของเรา จากพระธรรมฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 14 Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teh taˍ ve le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve dawˇ lawˇ kuiˬ cawˬ, ngaˬ hui teh taˍ ve hk'e le ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ yoˬ. ผมเชื่อว่าศิษยาภิบาล ผู้นำคริสตจักร ผู้นำหมู่บ้าน ชุมชน และพี่น้องทุกคนมีความตั้งใจจะทำตามพระคำของพระเจ้าตอนนี้ Saˍ lonˉ yaw to yonˍ ve chaw ceˇ cawˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ ka maˇ k'oˆ le, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'a sheh maˇ k'oˆ le, yawˇ yonˍ ve chaw yaꞈ nyi teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ chi ve hk'aˇ suh lo teˇ geh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะรับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. อนุสรณ์แห่งความเชื่อของเราต้องไม่เป็นอนุสรณ์ที่ตายแล้ว K'o ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ chaw suh ve awˬ heˆ maˇ g'a hpehꞈ. อนุสรณ์แห่งความเชื่อของเราต้องเป็นอนุสรณ์ที่มีชีวิต K'o ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve chaw a shaꞈ teꞈ ve awˬ heˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ. มีชีวิต มีความมุ่งมั่น มีความบากบั่นที่จะก้าวไปเพื่อจะรับรางวัลที่พระเจ้าเตรียมให้เรามากยิ่งขึ้น K'o ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai tuˬ ve G'uiˬsha gu teh taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pon, G'uiˬsha gu teh awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้หมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ที่จะทำพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าต่อไป G'uiˬsha lonˉ yawˇ awˬ to yonˍ ve chaw g'aˇ tcuh hk'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yehˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'aˆ chi teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw te tuˬ yoˬ. เมื่อเราฉลอง 70 ปี ฉลอง 100 ปี เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น Oˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ pawˆ law k'o, 70 hk'awꞈ biˇ ve maˇ k'oˆ, 100 hk'awꞈ biˇ ve ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a te ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve chaw, maˇ maˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. และเมื่อพี่น้องฉลอง 70 ปี 90 ปี 100 ปี อย่าลืมเชิญผมมาเทศน์อีกครั้งหนึ่ง G'aˇ tcuh hk'aˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ tcuh tcuhˉ caˬ teˇ hpaˍ chaw 70 hk'awꞈ biˇ ve maˇ k'oˆ, 90 hk'awꞈ biˇ ve, 100 hk'awꞈ biˇ ve g'a miˇ htaˇ law k'o, shaˍ lonˉ yawˇ awˬ to g'a kuˬ laˇ taˇ leuˉ laˇ ce. ถ้ายังมีชีวิตอยู่ Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ k'o le. แต่ถ้าไม่มีชีวิตอยู่ก็จะอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้า แล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จ รางวัลชัยชนะที่พระเจ้าประทานให้กับพี่น้องทุกคน Oˇ k'o yawˇ awˬ to leh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ awˬ lawn k'o le, mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ leh haꞈ ve mvuhˇ nyi g'a teˇ geh G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. ร่วมเฉลิมฉลองกับพี่น้องทุกคนนะครับ Teˇ geh laꞈ shaꞈ htaˇ G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh a le. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ พระสงฆ์ leh ngaˬ hui Htaiˇ Lim saˍ laꞈ heˆ lo tawˇ caˉ te leh sheh k'ai laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve g'aˆ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hkehˍ hpiˇ te leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Yehˬ peˆ te sheh k'ai laˇ ve bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tawˆ law taˍ ve 50 hk'awꞈ shi Juˇbiˍliˍ pawehˇ chi htaꞈ awˬ veuˬ g'a yuˬ leh teˇ geh g'a ga te tuˬ ve awˬ yanˇ, shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu laˬ chehˇ htaˇ le, awˬ kaˍ awˬ liˇ pa haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ lo maˇ k'oˆ, chi hk'e g'a tuˬ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ htawˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ kaˍ awˬ ve pa haˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ leh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le na yuˬ puiˉ leh g'a g'aꞈ te laˇ ve pa taw leh le, yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ biˇ ve shi Juˇbiˍliˍ pawehˇ chi htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn teˇ haˉ g'a te chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ bon hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui ve Htaiˇ shaˍ hpa ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ hoˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, caˬ teꞈ leh tcuh daꞈ hk'e yoˬ k'o naˉ le, pawehˇ awˬ lawn a caˉ daꞈ leh awˬ, yawˇ bon hkawˇ maˍ laˇ ve chi awˬ tcuh daꞈ jaˇ le, gaˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui henˇ a ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi hk'e ve a k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yaꞈ puiˉ bon hkawˇ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw kaꞈ gaˬ jaˇ, mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui piˇ laˇ ve liꞈ k'oˆ ehˉ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ tcuh hk'aˇ taˍ ve 1975 hk'awꞈ te leh, 2025 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo kanˉ te laˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e hk'aˆ taˍ taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, teˇ moˍ le le kaꞈ awˬ meh keu taˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ le ciˉ ciˉ ce taˉ ve lehˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve awˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ liꞈ k'oˆ ehˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui kanˉ te laˬ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ, yaˇ nehˬ hpawˇ, yaˇ miˇ hpawˇ, teˇ hpawˇ le le hk'aˆ teˇ hk'aˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o shaˇ shaˇ naˉ le, ngeh ngeh ve tawˇ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e tawˇ cawˇ tcuh naˉ ve aꞈ te leh te a laˇ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve aꞈ te leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ te a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hk'e g'a k'awꞈ mawˬ taˍ leh chi hk'e g'a te ve, ngaˬ hui ve Htaiˇ liꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, shaˍ hpa ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leh, ngaˬ hui hkeꞈ nyiˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leh g'aˇ tcuh ceˇ caˬ yaˇ teˇ moˍ le le kaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ g'a ha lehˬ leh chi hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh te laˇ ve pa taw hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ ve kaꞈ maˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ kaꞈ laˬ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ ve teˇ moˍ kaꞈ le pawˆ daꞈ leh awˬ bon lawˬ ve teˇ pawˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ te laˇ tuˬ ve aꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hkawˇ yehˬ te kaꞈ, hkawˇ htehꞈ te kaꞈ, tiꞈ hteˆ leh k'a leh hkehˍ hpeˆ te kaꞈ, nawˬ hui te g'a ve aꞈ lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, ngaˬ hui hkeꞈ nyiˇ awˬ laˬ ve teˇ hpaˍ k'o, kanˉ maˇ taˇ kaꞈ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ lawˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve leh, hkeꞈ nyiˇ ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ awˬ ti teˇ kaꞈ gu shawˍ hpoˆ a leh le, hkawˇ yehˬ g'a ga k'a leh awˬ hk'e teˇ geh 50 hk'awꞈ piˇ ve pawehˇ chi htaꞈ g'a ga ha lehˬ laˇ tuˬ ve shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ leh g'aˇ tcuh ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu a ve yoˬ le. Awˉ k'aꞈ kaꞈ nyuˇ kaꞈ vaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ leh awˬ hk'e, chi ve shehˆ nyi awˬ haˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a bvuhˆ g'a caˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ, teˇ hpawˇ lo teˇ ceuˬ gu teh leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ te g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ lo htaˇ bia ca te leh awˬ moˍ te leh a shu yawˇ hk'aˇ te caˇ gaˇ dawˇ k'o, lo le kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te caˍ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, te caˍ paˍ g'a ngaˬ hui hk'aˆ awˬ hk'aw lo ve chi aꞈ maˇ ca le. Ngaˬ hui hk'aˆ awˬ hk'aw lo ca k'o, bon chiˇ mvuh pawehˇ chi aꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ haˉ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hawˉ teˇ hk'aˇ awˬ ngaˬ hui ve paw lonˉ teˇ caˍ ca ve yoˬ. Yawˇ teˇ caˍ awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e le, dawˇ nawˇ ve chaw mawˇ teˇ moˍ aꞈ dawˇ nawˇ ve te leh awˬ hk'e chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve chi htaꞈ te tuˬ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ veuˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. A suhˉ shehˆ haꞈ pa taw ha kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ kaˬ lo le, chi ve hpaˇ kaꞈ suh lawˬ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai law yawˇ kaꞈ hk'a taˍ laˇ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ chi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ peuˬ k'o, ha lehˬ ha k'a te tuˬ ve yoˬ naˉ le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon teˇ ca, yawˇ awˬ ve hti hk'oˆ taˆ e leh hk'e yawˇ nyiˇ g'aˇ tawˇ yaw shehˍ hpaˇ tawˇ yaw shehˍ ma te laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ le ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kuˬ taˍ ve awˬ nyi paˍ Caˬ Shawˉ teˇ ca kaꞈ le hk'e gaˬ la ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ teˇ moˍ lonˉ lonˉ gaˬ la ve, paw liꞈ ve yehˬ chehˇ ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve le liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma teˇ hpaˍ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ laˇ ve bon pawehˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo hpu taˇ maˇ shaw laˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw ve maˇ shaw-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le shaw hpoˆ a leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ leh te ve leh, hk'e k'o g'a shaw cawˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ kuiˬ cawˬ law k'o liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ moˍ lonˉ geh teˇ geh ca shaw leh awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ shawˍ te daꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ shaˍ hpaˇ ve kanˉ teˇ cawˬ shaˍ laꞈ ve kanˉ bawˆ paˍ leh ngaˬ hui ve hpaˇ 18 ve paˍ htaˇ kaꞈ le g'a k'awꞈ k'oꞈ e cawˇ k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui geh lo chehˇ a ve le ngaˬ hui ve กรรมการ lonˉ taˆ la leh awˬ hk'e, yawˇ hui awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh awˬ hk'e laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o g'a k'oꞈ e cawˇ ve chaw teˇ k'o kanˉ cawˬ k'o awˬ k'o aˉ leh awˬ kanˉ ca k'awꞈ te g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a k'oꞈ e cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o shehˆ nyi awˇ haˉ ve chi awˬ hk'a dehꞈ teˇ geh ngaˬ hui geh g'a ga ha lehˬ leh awˬ hk'e chehˇ hpehꞈ aw tehꞈ teˇ g'aˇ le le a chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ kuiˬ cawˬ k'o le naˆ tsuhˇ loˍ k'o g'a naˆ tsuhˇ chi อนามัย hpawˇ ve mawˇ paˍ kaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ laˇ ve yawˇ kaꞈ hpehꞈ a, choˬ kaˬ lo nyi leh ca haꞈ shaˉ laˇ kaꞈ hpehꞈ a hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ loˍ leh chehˇ haꞈ cawˬ ve chaw k'o g'a k'oˆ daꞈ hpehꞈ aw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ga daꞈ leh awˬ puiˉ hpehꞈ ve hk'e teˇ geh te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ve กรรมการ lonˉ ve awˬ yanˇ le laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Htaiˇ shaˍ hpaˇ ve shaˍ laꞈ kanˉ bawˆ paˍ chehˇ maˇ taˇ-oˬ k'oˆ ve a pa taw leh le yaꞈ puiˉ yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ leh bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ tuˬ yoˬ. Bon hkawˇ yaw gaˇ ve le. Ngaˬ hk'a yaw tuˬ ve chaw ngaˬ shaˍ laꞈ yaw k'ai peuˬ maˇ le hk'e te ngaˬ yaw. Kanˉ chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˇ leh te laˬ ve chaw hk'e, ca hk'aw k'o suhˍ hk'awꞈ hk'a biˇ biˇ peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkiˬ hk'aw chehˇ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ le shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o kanˉ chi htaꞈ ngaˬ kanˉ hto ve kaꞈ laiˉ pawˆ gaˬ peuˬ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon g'a ga lawˬ laˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ maˇ chaweh g'a leh yaꞈ nyi chi hk'e g'a te ve chaw ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw kuˬ piˇ taˍ ve chaw maˇ gaˬ la ve chaw maˇ cawˬ law. Maˇ g'a gaˬ la ve chaw hk'e ngaˬ hui ve missionary a ca chaweh teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'a kuˬ piˇ a ve lehˬ gaˬ la ve yoˬ. Hk'a kuˬ piˇ a gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ bon hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te paˍ leh awˬ hk'e shaˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh lo ba boˆ ve kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e hkiˬ awˬ hk'aw ve shaˍ laꞈ lonˉ kanˉ g'awˇ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ laꞈ shawˍ maˇ piˇ daꞈ e htaˇ ngaˬ hui awˬ pa lonˉ leh ngaˬ hui paw lonˉ htaꞈ naꞈ uˉ te tuˬ a hkaw-anˬ teˇ hkui yawˇ htaꞈ piˇ shaˍ. Paw lonˉ taˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hawˉ chehˇ, awˬ na awˬ hk'aw a tcuhˉ mvuh jaˇ leh saˍ laꞈ teˇ moˍ chehˇ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ le leh awˬ hk'e, chaw mawˇ chaw kehˉ hk'a sheh lawˬ sheh teˇ g'aˇ le aꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve, 50 hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ, chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ ve aꞈ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui caˉ daꞈ leh choˬ kaˬ lo awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ chehˇ ve hk'a yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le aꞈ, naꞈ uˉ te laˇ leh awˬ hk'e g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve, 50 hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ k'oˆ ve chi yaꞈ puiˉ haˉ taˍ mawˬ ve, k'oˆ daꞈ laˬ mawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, pawehˇ hk'a biˇ biˇ te mawˬ ve aꞈ, ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'aˆ kanˉ lawˬ kanˉ te ve aꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ chi hk'aˬ teˇ hk'aˆ le k'oˆ k'o, a nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui chaw maˇ jaˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e, moˬ htiˇ teˇ maˬ k'awꞈ lawˬ leh awˬ, moˬ htiˇ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve, moˬ htiˇ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve aꞈ, aˬ laˬ chaw 400 g'aˇ hk'e pehˍ tawˆ e ve, nuˇ naˍ paˉ awˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui taˇ bon mehˆ yaꞈ hk'aw k'o 20 moˬ htiˇ cawˬ ve. Teˇ k'o hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ lawˬ tawˆ e a ve chi awˬ hk'e, moˬ htiˇ 20 awˬ leh meuˇ ve teˇ hk'aˆ hpehꞈ ve. Teˇ k'o chi ve kaꞈ taˍ lo le. Hk'e te aˉ k'o hk'e paˍ cha k'aw law k'o, 2100 g'aˇ cawˬ aˉ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'o ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn k'o hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ geh awˬ teˇ geh bon kanˉ te ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hpawˇ te ve maˇ k'oˆ, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kanˉ te laˬ ve, ngaˬ ve awˬ to kaꞈ 23 hk'awꞈ biˇ ve le choˬ kaˬ lo. Yaꞈ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'aꞈ yeˇ chaw yaˇ kaꞈ yehˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ g'a haꞈ yuˬ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e a tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ chehˇ ve awˬ hk'e paw kuiˬ awˬ maˇ heˆ. Oˇ sha ngaˬ chehˇ kuiˬ, ngaˬ uiˍ la kuiˬ k'oˆ ve hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e leh pa taw ngaˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo ve awˬ maˉ paˍ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ k'o choˬ kaˬ lo ve paw lonˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ tcuh maw maw maˇ yuˬ ve le hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ a puiˉ awˬ k'ai leh, kanˉ ca jeˬ daꞈ aˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ gaˇ laˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˉ awˬ viˉ awˬ nyi ma mvuhˇmiˬ hpawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve, aˬ ma k'oˆ ve le hehꞈ duˇ ve k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e le ve duˇ ve aˬ pa taw iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ve law ceˇ. Faˆ a naˍ, faˆ a naˍ ve naˆ tsuhˇ yehˇ ve law ceˇ. Hk'e ve aˬ pa taw, naˍ kuˉ awˬ ngaˇ ca caˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ ve, chi teˇ hpaˍ taˇ te k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ piˇ k'oˆ laˇ ve aˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˇ kanˉ ca hiˇ aˉ ve yoˬ. K'oˆ teˇ g'aˇ le kaꞈ oˇ hpawˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ ngaˇ ca caˇ ve teˇ hpaˍ a tcuhˉ taˇ te laˇ, lawˬ hkawˉ piˇ a k'oˆ leh, nawˬ hui htaꞈ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ taˍ hk'e le ve awˬ hk'aˇ lehˬ, g'aˆ tcuh hk'aˆ, g'aˆ tcuh ciˇ cawˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ, ciˇ cawˬ kaˍ ma ka leh ciˇ cawˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve, 50 hk'awꞈ hk'aˆ taˍ laˬ ve, ciˇ cawˬ taˍ kawˍ ve, bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo te chehˇ ve lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ te tuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, shu awˬ pon awˬ g'aˇ g'a ve ceuˇ cawˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ ceuˇ cawˬ chi hk'aw lo maˇ maˇ piˇ laˬ piˇ. Shehˍ k'ai chehˇ ve ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ, ceuˇ cawˬ kaˍ ma ka leh ceuˇ cawˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ mehˍ yeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leuˉ leh kaꞈ chehˇ cawˬ sha ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ cawˬ piˇ le. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui geh la ve hehˉ tcuh hpa hpawˇ lo ve k'oˆ law k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpaˆ teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ leh hk'e 100 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi leh haꞈ shaˉ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ kaꞈ bon hkawˇ le yawˬ piˇ tuˬ yoˬ le. ในนามคริสตจักรภาคที่ 18 และคริสตจักรห้วยลุกหลวง ก็ต้องขอขอบคุณศาสนาจารย์ประสงค์ ทองเณร ราชการหน่วยงาน ผู้อำนวยการหน่วยงานศิษยาภิบาลสภาคริสตจักรในประเทศไทย ที่ท่านได้ให้เกียรติและนำพระวจนะคำของพระเจ้ามาสอนมาแบ่งปันให้เรารู้ถึง ให้เราระลึกถึงอนุสรณ์แห่งความเชื่อ ที่เราไม่สามารถที่จะลืมพระคุณความรักของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงอยู่กับเรามาตั้ง 50 ปี ในการที่เฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี ในการก่อตั้งหมู่บ้านและก็คริสตจักรห้วยลุกหลวงนะครับ เชื่อว่าท่านก็มีภารกิจมากมายที่พระเจ้าทรงใช้ท่านให้ทำภารกิจที่อยู่ในสภาคริสตจักรในประเทศไทย แล้วก็ในองค์กรที่อยู่ในประเทศไทยและนอกประเทศ ก็มีภารกิจมากมาย แต่ท่านก็ให้เวลา ให้ความสำคัญในการที่ครบรอบ 50 ปีของคริสตจักรห้วยลุกหลวงนี้ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็น ภารกิจที่พระเจ้าทรงใช้เกิดผลและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อไป ก็ขอขอบคุณครับ Venˇbaˆ teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh bon hkawˇ yaw piˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ kaꞈ taˆ la sheˍ le cawˬ mvuhˇ hpehꞈ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon hkawˇ maˍ laˇ paˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh hk'e laꞈ shawˍ yuˬ laˇ paˍ le yaˇ nehˬ kaꞈ taˆ la sheˍ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ laꞈ shawˍ yuˬ paˍ taˆ la sheˍ le teˇ hkui. Chaw paˆ taˆ la, chaw paˆ, chaw paˆ. Lawˇ shiˍ le ngaˬ hui tawˇ caˉ te laˇ paˍ kaꞈ teˇ geh huˉ laˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ shaˍ hpa awˬ hoˉ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuhˆ chi hk'awꞈ daꞈ jaˇ ve pehnˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawˍ k'awꞈ taˇ piˇ ve yoˬ le. Teˇ maˬ k'awꞈ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ le paˍ htaˇ le, Htaiˇ le paˍ htaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ le paˍ htaˇ chi teˇ pawˆ ceh mehˆ le a. Ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ pawˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ a g'a yawˇ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Bon jaˇ le teˇ g'aˇ le. Teˇ law k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ le, ngaˬ hui chaw hk'e yaˇ nehˬ hpawˇ ve le. Yaˇ nehˬ hpawˇ sheh shaˍ laꞈ ceˇ maˇ k'oˆ gaˇ law. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'e liꞈ guiˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ nyiˇ naˍ liꞈ hpaˆ k'o le, nyiˇ naˍ liꞈ hpaˆ k'o hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le liꞈ guiˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ guiˇ hpawˇ ve hk'e ngaˬ hui geh hkuˇ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ le, hkuˇ paˍ teˇ moˍ yawˇ vuiˬ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ liꞈ guiˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ laiˉ ceuˬ yaꞈ puiˉ teˇ maˇ maˇ sheˍ le, shawˉ teˇ haˉ Laˇ huˍ awˬ paˇ awˬ keu awˬ chawˇ awˬ paˇ laˬ k'o hk'e ngaˬ hui haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Haꞈ shaˉ paˍ teˇ moˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hk'e a shu yawˇ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kuˬ piˇ taˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'o hk'e teꞈ tsuhˇ te tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ paˍ kaꞈ a caˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ tiˍ taˍ laˇ ve hk'a suh teˇ geh caˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'a la awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o gawˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haw yuˬ hehˉ, awˬ g'uiˬ teˇ maˇ maˇ heuˆ le. Awˬ shaˉ ceh heuˆ ve yoˬ. Hk'e meh k'o, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ chi pa cawˬ la hehˉ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'aw lawˉ peuˇ teˇ haˉ htaˇ, ngaˇ chi hk'awꞈ g'aˇ tcuh hk'aˆ taˍ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkiꞈ nyiˇ ve kanˉ te paˍ teˇ geh bon kanˉ, shiˉ kanˉ teˇ geh hui te chehˇ ve htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ leh chehˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ viˉ paˍ saꞈ caˬ htiˇ leh awˬ g'aˇ tcuh ceuˇ caˬ paˍ htaˇ leh awˬ กรรมการ awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, hkiꞈ nyiˇ กรรมการ awˬ ta ngaˬ awˬ to paˍ htaˇ ve awˬ ti a chehˇ a leh bon jaˇ tehꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˬ htiˇ le, bon lawˬ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve 2025 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi te leh, yaꞈ nyi hiˉ nyi awˇ ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ leh, teˇ nyi le le mvuhˇ haw shaˉ g'awˬ tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh ga laˇ, caˍ laˇ taw laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le te peuˬ hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ tcuh hk'aˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ pon maˍ laˇ ve ngaˬ hui ve Htaiˇ shaˍ hpa ceˇ caˬ saˍ laꞈ ve awˬ hoˉ, yawˇ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. A shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ngaˇ chi hk'awꞈ ve shi Juˇbiˍliˍ pawehˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ tcuh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve ngaˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ chi htaꞈ g'a kaˇ tuˬ dawˇ law chehˇ ve hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ taˍ peuˬ, cawˬ taˍ peuˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ hui hkeꞈ nyiˇ ve กรรมการ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le gaˬ la leh, hkeꞈ nyiˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le le gaˬ la leh, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te laˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ peuˬ k'o, ha lehˬ ha k'a te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a te cawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ hk'e hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, g'a te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpehꞈ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai leh shawˉ pawˍ awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te cawˇ ve bon lawˬ ve teˇ yanˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ te leh, ngaˬ hui shehˆ nyi awˇ haˉ ve htaꞈ hk'a biˇ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui bon lawˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a te k'ai kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ hoˉ te leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ. Bon lawˬ leh sheh k'ai laˇ ve bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ geh k'a muiˬ liꞈ k'a tuˬ ve 233 maˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ngaˬ hui teˇ leh awˇ htaꞈ ceh k'a tuˬ yoˬ le. Teˇ leh awˇ hpfuhˇ htaꞈ ceh k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, saˍ lonˉ na kawˇ awˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Haˉ pui hkawˇ na leh teˇ geh k'a le. G'aꞈ tzuhˬ hk'a ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ co peꞈ teˇ co haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ leh, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. hui chi teˇ hkui lehˬ ha lehˬ a k'a te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shaˍ ma na hk'aˉ po taˇ leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ le yawˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Haiˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Haiˬ, Laˇ huˍ yaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, haiˬ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ve le, tawˇ yaw paˍ tawˇ yaw ma hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ g'a laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e g'aˇ jehˬ chehˇ mehˍ le. Yoˬ leh hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ Facebook loꞈ e gaˬ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh le, g'aˇ jehˬ hk'aˇ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 56 biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ teˇ geh mawˬ leh g'a kaˇ ha lehˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e mehˍ le, chi teˇ hkui awˬ ha tawˆ la chehˇ ve le, g'aˇ jehˬ hk'aˇ le, g'aˇ hpfuhˇ jehˬ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ le, ห้วยลุหลวง kaꞈ k'oˆ ve chi teˇ kaiˍ tiˉ ve le. Ngaˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e, g'aˇ hpfuhˇ jehˬ awˬ k'ai k'oˆ piˇ, shu g'aˇ jehˬ k'oˆ maˇ heˆ nehˬ k'o, piˇ teˇ pawˆ ห้วยลุหลวง k'o k'oˆ leh lo maˇ shiˍ ve le. Maˇ heˆ, teˇ naˍ htaˇ shaˍ caˬ kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma awˬ lawˉ teˇ pawˆ laˬ htaˇ le, shu aꞈ na piˇ ve, g'aˇ hpfuhˇ jehˬ hk'aˇ awˬ le ngawˬ kaiˍ hk'aˇ awˬ k'ai k'oˆ piˇ k'oˆ ma. Kaˇ cawˬ la le, ngawˬ kaiˍ hk'aˇ le g'aˇ hpfuhˇ jehˬ k'oˆ cawˬ. Htaiˇ hkawˇ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ leh le. Hk'e te leh, shu k'oˆ laˇ ve le maˇ cawˬ, cawˬ teˇ taw hk'aˇ cawˬ teˇ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ htaˇ dawˇ nawˇ jaˇ le. Teˇ pawˆ htaˇ le, oˇ htaˇ hk'aˇ sheh chaw mawˇ cawˬ ve k'oˆ ma dawˇ nawˇ jaˇ le. Yawˇ chi teˇ hkui law k'o, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ le, ha lehˬ puiˉ jaˇ le. Chaw mawˇ hk'aˇ sheh k'oˆ ve le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a ve, chi teˇ hkui yawˇ k'o 56 le, bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mi lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ tuˉ k'o chehˇ a heˆ le. Dawˇ nawˇ jaˇ le, teˇ pawˆ le le hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ la puiˉ jaˇ le. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ taˍ leh awˬ chaw mawˇ hk'aˇ sheh te leh chi teˇ hkui ceˇ caoˬ ประธาน htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, saˍ laꞈ caˬ kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kanˉ maˇ taˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ pawehˇ cawˬ a k'oˆ a laˇ k'o lehˬ hk'a peu-eˬ baˬ leh g'uiˇ laˬ ve mehˍ le. Yoˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e aˉ hk'aw kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ baˬ piˇ ve le, chaw mawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ ve le. Hk'e kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ chaw gaˬ la ve ha lehˬ jaˇ le. Leh hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw saˍ caˬ kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma tawˇ ceh yaw tuˬ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to naˍ hkaˇ bon meh ve yoˬ le. Ceˇ maiˍ mvuhˇ haw hk'aˇ suh awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le, Radio Thailand awˬ hk'aw lo tawˇ pawˆ shehˍ ma naˍ hkaˇ bon meh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to hk'e le, ngaˬ awˬ tehˬ tehˬ awˬ hk'e saˍ laꞈ neˬ haˍ miˆ meh ve le, neˬ haˍ miˆ meh ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ meh jawˬ k'o, caˬ hkaˇ bon, caˬ hkaˇ bon teˇ tehꞈ teˇ hkui caˬ hkaˇ bon teˇ k'awꞈ kuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve chi awˬ hk'e uiˍ la mvuh la hpawˇ le, หน่วยงานพัฒนาและบริการสังคมสภาคริสตจักรในประเทศไทย le, oˇ kaˬ lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve สิทธิเด็ก awˬ lawn kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui paw lonˉ a ciˉ k'oˆ k'ai mawˬ le, chi teˇ hkui กรมอนามัย hpawˇ yawˇ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ-oˬ ve mehˍ le, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ chaw maˇ daꞈ kehˬ ceˇ, maˇ daꞈ kehˬ ve ceh teˇ maˇ heˆ, naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ suh yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh saˍ caˬ kaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ka dehꞈ aˉ leh le, naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ ca chaꞈ nyi ve yoˬ le. Iˉ kaˆ awˬ suhˉ pa ve law mehˍ le. Iˉ kaˆ chi chi teˇ hkui awˬ hk'e shiˉ ehˍ k'ai la le, nawˬ aˉ poꞈ kaꞈ shiˉ ehˍ g'uiˬ a leh te, oˇ hk'e le k'ai law mehˍ le. Chi teˇ hkui tiꞈ hpfuhˇ ehˍ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve chi awˬ nawˉ awˬ na hpawˇ miˬ duˇ jaˇ leh sehˉ duˇ le, oˇ hk'e te jaˇ leh awˬ iˉ kaˆ chaw yaꞈ la ve chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o iˉ kaˆ naˍ kuˉ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ taˇ heˆ gui ceˇ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ gui ve law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o nehˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ loꞈ e ve law k'o le, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma nehˉ hui awˬ to hk'aw lo nehˉ loꞈ e ve ceˇ mehˍ le, pehˉ loꞈ e ve ceˇ. Le teˇ pawˆ lehˬ, cawˬ nyi hkawˇ le โฆษณา kaꞈ hk'aoˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ leh teˇ pawˆ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo loꞈ e cawˇ yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ hk'a paˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, laꞈ kaꞈ laꞈ vuiˇ jaˇ ve teˇ tiˉ law le nyi teˇ htaˇ a shu shu cawˬ le. Mvuhˇ suhˉ naꞈ law k'o kaꞈ le bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve naˉ, g'aˆ hpu bvuhˬ ve hk'e le le nawˬ tu laˇ ve le saˍ caˬ kaˇ bon a. Oˇ teˇ hkui awˬ yanˇ chi ngaˬ maˇ zuhꞈ sheˍ mehˍ le teˇ sawˉ le le. Le hk'e k'o bon maˍ keu laˇ chehˇ ve le saˍ laꞈ lonˉ hpiˇ teˇ moˍ teˇ ca kaꞈ yaꞈ puiˉ aˉ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ law k'o le, saˍ laꞈ caˬ sawˉ teˇ ca kaꞈ ceˇ. Aˬ teˇ hkui k'o yawˇ awˬ hk'oˆ tawˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ le, saˍ laꞈ caˬ sawˉ yoˬ le. Peuˬ law k'o, awˬ nyi ma le, saˍ ma haꞈ g'uiˇ ehˉ kaꞈ ceˇ mehˍ. A nawˬ awˬ meh daꞈ jaˇ, saˍ caˬ sawˉ k'o le. Peuˬ law k'o, peuˬ law k'o hk'e, saˍ laꞈ mawˇ riˆ laˇ. Saˍ laꞈ mawˇ riˆ kaꞈ ceˇ mehˍ le yoˬ. Maˇ k'awꞈ tcuhˉ k'o le, k'awꞈ nyi tcuh laˇ ve. Peuˬ law k'o saˍ ma naˉ siˍ kaꞈ ceˇ mehˍ le, naˉ siˍ le, naˉ siˍ kaꞈ le. Peuˬ k'o awˬ nyi ma nawˆ nawˆ le, awˬ shehˍ ma chi te leh awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve le, taˇ kaꞈ puiˉ jaˇ ve le. Ngaˬ oˇ ve TikTok hk'aw yoˬ leh, a ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw pawehˇ niˆ puiˉ jaˇ ve k'o, piˇ leh chaw nyi paˍ maˇ jaˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te niˆ k'oˆ le, ha lehˬ puiˉ jaˇ le, pawehˇ te puiˉ jaˇ le, hkawˇ nawˬ k'a puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ le. Peuˬ law k'o, Seˍ laꞈ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve law k'o kaꞈ le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ geh awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'a tuˬ ve chi awˬ meh hkui oˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ k'a ve le maˇ heˆ law k'o hk'e, oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a piˇ ve le liꞈ hkawˇ ve ดนตรี le, music teˇ hpaˍ piˇ kuiˬ piˇ cawˇ k'o gu heh a le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ k'a laˇ tuˬ ve, a shu heˆ le, a shu heˆ le. Taˇ te a heˆ le. Ngaˬ maˇ gu a heˆ le. Taˇ te a heˆ le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le laꞈ sheh htaˇ leh saˍ laꞈ lonˉ piˇ le moˍ htaꞈ a yuˬ piˇ sheˍ. Yoˬ mehˍ le. Suhˉ ve hk'e ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o มืออาชีพ k'oˆ ve. Yawˇ k'o le, liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ naˉ saˆ jaˇ mehˍ le, bon maˍ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Teˇ suhˉ le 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 tehˆ maˍ tuˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ ma, saˍ laꞈ chaw teˇ g'aˇ lehˬ liꞈ g'aw jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yawˇ aꞈ kaꞈ le k'oˆ daꞈ ve mehˍ le. Hkawehˉ paˍ k'o hkawehˉ jaˇ ve le yawˇ. Le liꞈ g'aw jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaꞈ piˇ a heˆ. Teˇ hk'e le, saˍ laꞈ lonˉ piˇ teˇ moˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ yoˬ le. Aˬ meh teˇ hkeh k'a maˍ laˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma a. Hk'e k'o k'awꞈ gu heh laˇ tuˬ ve le, saˍ laꞈ caˬ sawˉ kaꞈ gu heh laˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ lonˉ piˇ teˇ moˍ peuˬ a laˇ k'o, saˍ laꞈ caˬ sawˉ le, caˇ mehˍ k'o haˉ taˆ hkanˍ k'oˆ ve le, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ le, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ a ve le, g'a yuˬ a ve mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ chi liꞈ hkawˇ hpaw shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ma le, Ceˇ maiˍ radio awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ le ngaˬ hk'a caweh shiˍ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ maˇ shiˍ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui a shiˍ ve mehˍ le. Oˇ le, yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ ha lehˬ tuˬ ve le, suhˉ ve hk'aw le, suhˉ ve hk'aw พวงมาลัย kaꞈ oˇ paˆ haw a ve ceˇ, ngaˬ ve laꞈ sheh oˇ paˆ le, oˇ paˆ haw a ve ceˇ mehˍ le. Vuiˬ leh le liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le, laˬ vuiˇ jaˇ le, saˍ laꞈ lonˉ piˇ teˇ moˍ kaꞈ laˬ vuiˇ jaˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, maˇ maˇ ve awˬ bon heuˆ gaˇ ve law k'o g'a piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ sawˉ le le kaꞈ bon maˍ laˇ chehˇ ve le, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ teˇ hkawˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ yawˇ ve FC teˇ g'aˇ mehˍ le. Ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ e kaꞈ hpaw, ngaˬ pa kaꞈ hpaw, ngaˬ kaꞈ hpaw, a loˇ yehˬ hk'aw k'oˆ hk'a dehꞈ bvuhˇ e yoˬ le. Bon hkawˇ na ve le, bon hkawˇ na ve. Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ na chehˇ le naˍ, radio hk'aw, na hk'a baw awˬ hkawˇ kaꞈ na chehˇ le naˍ, na paˍ cawˬ le naˍ. Oˇ, cawˬ chehˇ law le, ha lehˬ jaˇ le. Laˇ huˍ chaw cawˬ bon kanˉ te laˬ ve kaꞈ, tcuh hk'awꞈ law k'o 15 hk'awꞈ gaˬ e yoˬ law k'oˆ ma, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le ngaˬ meh. Teˇ te k'o mawˇ awˬ lawn k'oˆ piˇ ve teˇ saˍ ca hk'a baw a. Teˇ hkui awˬ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ yawˇ liꞈ hkawˇ gu maˇ g'a e leh ngaˬ tawˇ yaw k'ai chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ cuˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve kaꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 30%, 40% k'oˆ a law. Teˇ pawˆ lehˬ liꞈ hkawˇ g'a na yoˬ law, shehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ sheˍ. Oˇ, laˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le, music laˬ law mehˍ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo le suhˉ ve hk'aw ehˉ kaꞈ g'a ga vuiˬ pfuhˍ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. E le, awˬ jaˇ awˬ taˇ huˉ laˇ ceˇ le, hkawˇ k'a paˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ maˇ g'a ceˇ. Piˇ htawꞈ hk'oˆ hk'a dehꞈ mui laˇ ceˇ, hk'a biˇ mawˬ k'o awˬ g'aˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Laˬ k'awꞈ hk'a leh caˉ piˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le, hkawˇ k'a paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Yaꞈ puiˉ g'a tcuh hk'aˆ lo gaˬ la leh, 50 hk'awꞈ biˇ ve shiˍ juˇ buiˇ liꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ hpaw pawehˇ awˬ hk'aw lo, kuiˉ peuˬ liꞈ hkawˇ k'a tcuh laˇ leh awˬ bon jaˇ. Ngaˬ awˬ shaˍ naˆ ve maˇ heˆ, nawˬ hui ve Laiˉ maˇ daꞈ ve le. Chi pa taw leh, hk'e chi pa taw leh shawˉ pawˍ haˉ k'o, aˬ miˍ laiˉ te hk'a dehꞈ k'awꞈ keu tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Pawehˇ lonˉ chi hui te leh ha keu mvuhˇ shoꞈ shehˍ ve hk'e te k'o, a ciˉ maˇ yaꞈ le. Chi pa taw leh hteˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ, shaꞈ ca hteˇ-oˬ. Caꞈ tiˉ k'o daꞈ, fa la kaꞈ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ maˇ daꞈ. Ngaˬ awˬ shaˍ maˇ hpfuhˇ ve pa taw a ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ le. Yaꞈ ma taˇ hkaˇ bon k'o, choˬ kaˬ lo live stream te chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, choˬ kaꞈ hk'aˆ taˍ ve kaꞈ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve leh, yaˇ ehˉ htaˇ ve venˇ boꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ ha gaˇ ve yoˬ. Paw k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, nyi ma haꞈ jaˇ. Ngaˬ paw la kuiˬ, ngaˬ uiˍ la kuiˬ, venˇ boꞈ hk'aˆ yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi, teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ, maˇ k'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ mawˇ leh, nyi ma haꞈ ve ca te ve chehˇ kuiˬ htawˇ maˇ kaˇ leh, nuˇ k'ai leh hkawˇ htawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Bon yehˬ g'uˇ suhˍ nawˬ k'oˆ chehˇ hawˉ lo le guiˇ taˍ ve, g'uiˇ to pawˆ to, kaoˬ to taˇ kuiˬ, ngaˬ hkui g'uiˬ hk'a suh ngaˬ ca taˍ ve, daꞈ k'aˉ luˬ hpeuꞈ ve, pehˬ kaˉ yuˬ hpfuhˆ ve, nyi ma haꞈ ve. Hk'aw mvuh leh hui kuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ tcuh chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ bawˬ ngaˇ oˇ suhˉ a mvuhˇ te naꞈ eˉ lo hpaw yaꞈ la ve hk'a shuˍ, g'aˇ tcuh lo k'awꞈ k'ai kaꞈ, miˬ haꞈ miˬ shuˉ k'oˍ chehˇ a sheˍ law le. Eˇ kaꞈ mvuhˇ miˬ jawˇ mawˇ daꞈ leh nawˬ chehˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ. Miˬ haꞈ miˬ shuˉ gaˬ daꞈ naˉ leh, miˬ paˆ to pehˇ a, chehˇ kuiˬ maˇ daꞈ htawˇ, ngaˬ paw la kuiˬ, ngaˬ uiˍ la kuiˬ, venˇ boꞈ hk'aˆ yoˬ. Tiꞈ miˬ te leh heh te taˍ ve, awˬ k'a nuˇ hawˉ leh iˉ mvuhˇ chi toꞈ ve, aˉ hk'aˇ ve shiˍ ehˍ, awˬ ve ve laˬ k'o, nyi ma haꞈ ve. Ca te ve chehˇ kuiˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh, nuˇ k'ai leh hkawˇ htawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Bon yehˬ g'uˇ suhˍ naˬ k'oˆ chehˇ hawˉ lo le guiˇ taˍ ve, g'uiˇ to pawˆ to, kaoˬ to taˇ kuiˬ, ngaˬ hkui g'uiˬ hk'a suh ngaˬ ca taˍ ve, daꞈ k'aˉ luˬ hpeuꞈ ve, pehˬ kaˉ yuˬ hpfuhˆ ve, nyi ma haꞈ ve. Ca te ve chehˇ kuiˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh, nuˇ k'ai leh hkawˇ htawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Bon yehˬ g'uˇ suhˍ naˬ k'oˆ chehˇ hawˉ lo le guiˇ taˍ ve, g'uiˇ to pawˆ to, kaoˬ to taˇ kuiˬ, ngaˬ hkui g'uiˬ hk'a suh ngaˬ ca taˍ ve, daꞈ k'aˉ luˬ hpeuꞈ ve, pehˬ kaˉ yuˬ hpfuhˆ ve, nyi ma haꞈ ve. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ bon maˍ htaˇ k'o awˬ hkawˇ hpehꞈ a dawˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve hkawˇ tiˉ suhˉ a law le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ peuˬ haˉ hpaˍ nyi haˉ k'o, maˇ suhˉ tcuh. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ bon jaˇ le, saˍ laˍ lonˉ, teˇ liˇ moˍ peu kaꞈ chi teˇ ceuˬ teˇ hkawˇ k'ai peuˬ le. A loˍ, nyi ma taˇ kiˍ ceˇ le, yaꞈ puiˉ aˉ chaw yaˇ mawˬ jaˇ heˆ. Awˬ bon jaˇ le, saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ saˍ laˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ k'o hk'e le, awˬ miˬ tcuhˉ maˇ lawꞈ law k'oˆ ma le. Le, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Awˬ hkiˇ daꞈ jehˬ te ngaˬ teˇ k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hpuiˉ te ve le. A shu shawˍ laˇ ve le nawˬ kiˇ. Mawˇ zuhꞈ leh ngaˬ miˇ ma gaˆ shawˍ chehˇ law le, naˬ shaˍ laˇ kaˆ le. Hpuiˉ te k'o la leh g'a le. OK, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, saˍ laꞈ caˬ sawˉ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ caˬ sawˉ peuˬ k'o shuˍ le. Saˍ laꞈ caˬ sawˉ peuˬ k'o nyi ma haꞈ g'uiˇ ehˉ. Haꞈ g'uiˇ ehˉ kaꞈ hk'a lehˬ gu hehˇ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ ve caꞈ keu leh k'a tuˬ le k'o hk'e hk'awꞈ nawˉ hpawˇ g'a caˉ daꞈ leh, teˇ naꞈ kaꞈ tcuhˉ gu a laˇ le, awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ caˬ sawˉ hpehꞈ-oˬ le naˉ. Hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le, laꞈ sheh htaˇ leh a yuˬ piˇ a sheˍ. Saˍ laꞈ caˬ sawˉ k'o a suh htaˇ Zoom awˬ hk'aw lo teˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a jaˇ k'oˆ ma, yawˇ yeˬ sheˍ maˇ k'a laˬ ve law le. Yoˬ mehˍ, ngaˬ yaˇ miˇ aˉ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ yeˬ sheˍ ma, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ yeˬ sheˍ ma. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Tawˇ a ciˉ yawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ maˇ k'a sheˍ htaˇ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. G'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ-aw laˇ. Awˬ tehˬ ha lehˬ chehˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ha lehˬ le. Ha, 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw ha lehˬ chehˇ ve laˇ. Ha lehˬ chehˇ laˇ k'o, ha lehˬ chehˇ k'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh ha lehˬ le k'oˆ k'o, laꞈ haˉ k'oˆ g'a haˍ k'oˆ tuˬ haˍ ve k'oˆ le. Hk'a dehꞈ tawˇ a laꞈ le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ha lehˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ngaˬ shaꞈ lonˉ k'a k'ai laˇ ve hk'e kaꞈ yawˇ hk'awꞈ hk'aw shaˆ ve k'oˆ te le, ngaˬ na nyi k'o awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ-oˬ le. Shawˉ peuˬ aˉ teˇ k'o lehˬ chi aꞈ kehˉ k'awꞈ geh va laˇ k'o teˇ k'o lehˬ le. Shaꞈ lonˉ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ liꞈ hkawˇ taˍ k'a puiˉ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aˇ gu laˇ paˍ shaꞈ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ ngaˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ htaˇ tiˉ k'o yawˇ hk'aˇ suh leh teˇ geh te toˇ leh htaiˇ mvuhˇ pawˆ laiˉ pawˆ gaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ a naˍ lonˉ loꞈ la pa taw leh ngaˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ naˉ liꞈ hkawˇ k'a ve k'awꞈ k'awꞈ k'a tuˬ awˬ pon chi pa taw leh teˇ geh ha lehˬ k'oˆ laꞈ sheˍ teˇ pawˆ htaˇ nyi. Awˬ paˇ ve laꞈ sheh htaꞈ puiˉ leh, laꞈ sheh htaꞈ k'oˆ nawˬ hui a k'oˆ ve a hiˉ dawˇ leh, yoˬ laˇ-oˬ, hk'e k'o a htaꞈ choˬ paˇ ve leh, awˬ hk'aw lo a ciˉ lo maˇ nyi le. Ha lehˬ k'oˆ laꞈ sheh htaꞈ ha lehˬ k'oˆ laꞈ sheh htaꞈ oˇ ve teˇ geh k'a yaˇ ve a. Ha lehˬ k'oˆ laꞈ sheh htaꞈ, ha lehˬ k'oˆ laꞈ sheh htaꞈ maˇ heˆ maˇ na, taˇ te chehˇ na laˇ-oˬ. Chaw k'o, laˇ, taˇ te chehˇ laˇ, nawˬ a k'oˆ a k'o, Laˇ huˍ-oˬ, a leh k'o laꞈ sheh chiˇ, a leh k'o laꞈ sheh chiˇ a, a leh k'o laꞈ sheh chiˇ a, chaw hk'a peu-eˬ paˇ hk'a leh tuˬ ve, a yehˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ beuꞈ mvuhˇ nyi kuiˬ hk'e taˇ k'oˆ mehˍ le. Maˇ k'ai mawˇ kaꞈ, hk'e ceh shawˍ le. Liꞈ hkawˇ maˇ k'ai mawˇ jaˇ awˬ tehˬ ngaˬ awˬ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ chi hk'e le. Chaw chi ma g'uˇ suhˍ liꞈ hkawˇ maˇ k'a tiˉ mawˬ jaˇ, shinˉ nyi k'a muiˬ liꞈ k'a leh hkawˇ yehˬ k'a tiˉ k'a chehˇ ve naˉ le. Awˬ bon jaˇ meh a pi-oˬ. A sheh teˇ hkui a pi k'o k'oˆ nawˬ a k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. K'oˆ shu lo maˇ shuˍ leh a sheh htaꞈ k'oˆ a maˇ htaˇ puiˉ teˇ g'aˇ k'oˆ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ hkui shehˍ mehˍ ngaˬ teˇ hpaˍ k'a shaˍ e laˇ. Liꞈ hkawˇ maˇ k'a mawˬ jaˇ teˇ hpaˍ k'a shaˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ htawˇ ve hk'a lawˆ la leh, hk'a hpawˇ k'ai tuˬ maˇ shiˍ, mvuhˇ haw hk'e le law. Haꞈ ve htawˇ kaꞈ, haꞈ jaˇ ve htawˇ, haꞈ leh maˇ g'a, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e haꞈ ve chaw cawˬ peuˬ law. K'awꞈ tuˬ maˇ loˍ, na tuˬ maˇ loˍ, nyi ma hk'aw lo hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve k'o, maˇ g'a daꞈ htawˇ, nyi ma hk'aw hk'a caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ htawˇ, haꞈ bon maˇ k'oˆ taˍ k'o, ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ luˬ, haꞈ ve lehˬ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ huˉ paˍ kaꞈ k'oˆ leh, nawˬ hui awˬ pa huˉ kaꞈ kaꞈ. A shu g'a le g'a k'o teˇ geh k'a liꞈ hkawˇ chi ngaˬ paˍ ve yoˬ. Ngaˬ tiˉ k'a ngaˬ k'a tiˉ k'o ma a shu g'a teˇ geh kaꞈ k'a. nawˬ hui k'awꞈ k'a tcuh laˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le. Teˇ maˬ shiˍ aˉ laˇ kaˇ ve awˬ ngaˬ teˇ ca kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve mehˍ le. Shaˍ ma na hk'a bon k'a tcuh kaˇ k'o nawꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ teˇ ca ngaˬ miˇ ma kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ k'awꞈ aˉ naˍ jaˇ laˇ ve, ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a hawˉ k'awꞈ yaꞈ k'o taˍ naˉ leh nawˬ hui geh awˬ hkawˇ ca k'awꞈ g'aꞈ shaw la hk'e k'awꞈ dawˇ laˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ yaꞈ taw sheˍ. Le, awˬ hkawˇ k'awꞈ g'aꞈ shaw la teˇ maˇ heˆ, ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a chi awˬ hawˉ g'aꞈ yaꞈ la gaˇ ve awˬ liˇ chi, nawˬ hui geh htaˇ ceh ca te guiˇ maˇ a sheˍ awˬ hk'e te ve le. Hk'e pa taw leh, OK, teˇ g'aˇ le le, awˬ lawn htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mvuh laˇ. Awˬ bon jaˇ le, laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ taˇ piˇ a le. Haꞈ ve lehˬ haꞈ ve ceh tiˉ yoˬ ceˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ leuˉ k'oˆ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le, haꞈ ve lehˬ haꞈ ve ceh yoˬ ceˇ mehˍ le. A ciˉ k'awꞈ shehˍ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, awˬ hk'oˆ chehˇ leh k'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui htaiˍ htawˇ suhˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, k'o aˉ hk'aw chehˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ mawˬ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ leh aˉ hk'aw chehˇ ve chi chaw nyi paˍ maˇ jaˇ leh, hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a paˍ le, awˬ lawn teˇ pawˆ law k'o hk'e teˇ g'aˇ teˇ pfuhꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ teˇ pfuhꞈ hk'e te leh awˬ hk'e, chaw hk'oˆ chehˇ leh k'a tuˬ htaꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'awꞈ caˉ leh k'a k'ai laˇ tuˬ ve chaw meh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ shaˍ le. Hk'e k'o, awˬ nyi ma haꞈ g'uiˇ ehˉ peuˬ law k'o le, saˍ laꞈ mawˇ riˆ peuˬ aˉ k'o le, saˍ ma na suhˍ le, peuˬ aˉ law k'o le, na shiˍ le, nawˆ nawˆ le, awˬ nyi paˍ sheˍ laˆ kaꞈ gu heh a laˇ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ moˍ k'a peuˬ aˉ htaiꞈ leh awˬ hk'aw chi teˇ hkui awˬ hk'e, mawˇ riˆ te mehˍ, mawˇ riˆ. Maˇ heˆ, awˬ nyi ma haꞈ g'uiˇ ehˉ le, taˍ ca hk'a po chi mehˆ maˇ daꞈ-oˬ law k'o, mawˇ jaˇ-oˬ law mehˍ le. OK le, hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ le, laꞈ sheh htaˇ le, awˬ nyi ma haꞈ g'uiˇ ehˉ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a kuˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a gaˬ la peuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ bon pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chiˇ mvuh loˬ k'oˆ ve bon liꞈ hkawehˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ, teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Laˇ shaˍ laˇ. Haꞈ g'uiˬ ehˉ k'o ce mehˍ le. Awˬ shehˍ ma eˬ daꞈ le, awˬ hkawˇ eˬ daꞈ. A daꞈ le a? Daꞈ jaˇ le. Awˬ shehˍ ma eˬ daꞈ, awˬ hkawˇ eˬ daꞈ, awˬ hk'aˆ daꞈ le. Hk'e k'o taˇ luˬ piˇ le, oˇ suhˉ ve hk'aw ehˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, vuiˬ leh hpu piˇ hpehꞈ ve. Htaiˇ miˬ k'oˆ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o, นักร้องคุณภาพ k'oˆ ve le. Cheuˬ ve daꞈ ve puiˉ ve yoˬ naˉ. Yoˬ le, hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ ve le, saˍ laꞈ mawˇ riˆ ceˇ mehˍ le, peuˬ taˉ law k'o saˍ ma na shiˍ le, kuˬ heh a la sheˍ. Chi teˇ hkui caˉ leh, saˍ laꞈ mawˇ riˆ htaꞈ laꞈ sheh htaꞈ leh haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ. Hk'aˬ paˆ awˬ le naˍ le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ lawn mehˍ le, taˆ la awˬ lawn. Hk'aˬ teˇ g'aˇ le naˍ, saˍ laꞈ mawˇ riˆ. Awˬ, htaˇ po htaˇ shehˍ hpaˇ chi mehˍ le. Ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shaˍ leh ngaˬ k'o g'aꞈ ca chehˇ ve le. Mawˇ riˆ chi a shuˍ maˇ heˆ law, saˍ laꞈ saˍ laꞈ lawˬ bon. Yoˬ le, hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ leh a yuˬ piˇ a sheˍ. Hkawˇ maˇ nawꞈ ve le, g'a shawˍ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ g'a k'a tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo laˬ taˍ ve chi awˬ, g'a k'oˆ k'oˆ ve k'o, g'aˆ tcuh hk'aˆ k'oˆ ve le. Chi ve chi awˬ, aˬ laˬ hk'e shehˆ pun nyiˇ pun, shehˆ pun leh le, g'a k'oˆ k'o teˇ hkoˇ hpaˆ chi awˬ, awˬ viˉ nyi tiˉ cawˬ a law le. A shu naꞈ iˉ mvuhˇmiˬ hpaw ci la ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ chehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, k'ai gaˬ laˬ gaˬ htaˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la ve geh teˇ geh, a lehˬ a k'a pawehˇ chi hk'aw lo g'a k'awꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ pa taw kaꞈ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to liꞈ hkawˇ tcuhˉ a maˇ k'a le. Liꞈ hkawˇ tcuhˉ a maˇ k'a k'oˆ ve chi awˬ, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh hteˇ piˇ ve kanˉ tiˉ g'a awˬ te ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ hteˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, le liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ kuiˬ ehˉ teˇ maˬ hpaw ve hk'aw lo liꞈ hkawˇ hteˇ ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ meh Morris meh ve yoˬ le. G'a mawˬ daꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ a lehˬ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ muiˬ guiˇ k'a taˉ ve vuiˇ jaˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ piˍ ehˉ le. Ngaˬ hui k'a leh teˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ na, awˬ hkawˇ liˇ taˇ maˇ daꞈ mehˍ le. KB, KB, KB. Liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ mehˍ. Hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ piˇ mehˍ yoˬ. laˇ maˇ g'a. Ngaˬ haꞈ g'awˇ jaˇ, yaꞈ k'aw hpu maˇ cawˬ le. Laˇ tcuhˉ taw taˇ ve htaꞈ taˇ leuˉ le. Awˬ chaw eˬ yoˬ. Leh g'a, OK, OK. Hk'a dehꞈ te yaꞈ te ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ htawˇ jaw leh maˇ heˆ kuiˬ nyiˉ kuiˬ lo a piˇ a. Nyiˉ hpiˇ ve leh yaˇ heˆ nawˬ ma teˇ chaw a hkawˇ piˇ a. Chi teˇ ceuˬ chi awˬ chi hk'e te k'a ve le. Bon jaˇ le. Uiˍ vuiˇ jaˇ nawˬ geh ngaˬ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ haꞈ g'awˇ jaˇ, yaꞈ k'aw hpu maˇ cawˬ le. Laˇ tcuhˉ taw taˇ ve htaꞈ taˇ leuˉ le. Awˬ chaw eˬ yoˬ, teˇ pawˆ caꞈ k'awꞈ gu laˇ. Ngaˬ g'a kaˇ ve mawˬ hpehꞈ ve mvuhˇ yaˇ ceuˬ, jaˇ bon cuˇ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ce. Ngaˬ k'oˆ hk'aˇ piˇ maˇ mvuhˇmiˬ lo piˇ yoˬ. Awˬ chaw eˬ yoˬ, maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ heˆ. Ngaˬ yaꞈ kaˇ ve nawˬ hpehꞈ ve mvuhˇ yaˇ ceuˬ, jaˇ bon cuˇ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ lawˬ. Ngaˬ k'oˆ hk'aˇ piˇ maˇ mvuhˇmiˬ lo piˇ yoˬ. Awˬ chaw eˬ yoˬ, nyi ma haꞈ tcuh yaˇ ve. Yaˇ le bon jaˇ ve. Hello, hello, hello. Naˍ sheˍ htaˇ piˇ a sheˍ le, saˍ laꞈ mawˇ ve htaꞈ le, vuiˇ jaˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le, chi beuꞈ chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve a tawˍ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Laˇ liꞈ hkawˇ k'oˍ g'a suhˉ ve hkawˇ maˇ k'oˍ sheˍ law le. Nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ ve leh awˬ le vuiˇ jaˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve le. K'awꞈ chi beuꞈ chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve a tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ shaˍ tcuh kaˇ bon. Chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ shaˉ mvuhˇ hawˬ hk'aw a ceh yehˇ leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te daꞈ yaw daꞈ ve le. Maˆ daꞈ ve na. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ mawˬ daꞈ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ le caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Yehˬ k'a cawˬ k'o yehˬ k'a cawˬ hk'a te mehˍ le. Laiˉ g'aˇ yehˬ k'aw daꞈ sha leh, laiˉ g'aˇ le yehˬ k'a cawˬ ve, yehˬ k'a cawˬ ve maˇ te ve htaꞈ pa taw le yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve naˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ ve le. Saˍ ma na siˍ le, saˍ ma na siˍ peuˬ aˉ k'o, awˬ nyi ma nawˆ nawˆ le, mawꞈ mawꞈ k'oˆ ve le k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o gu heh laˇ sheˍ le, chi teˇ hkui laꞈ sheh htaˇ leh saˍ laꞈ ma na siˍ htaꞈ haˉ yuˬ piˇ a sheˍ mehˍ. G'aˇ hteꞈ htaˇ mehˍ le, g'aˇ hteꞈ. Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le awˬ viˉ hui chehˇ taˍ kuiˬ lo le, g'aˇ jehˇ hk'aˇ lo ngaˇ chi hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ lo g'a gaˬ la tuˬ dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ law jaw le. G'uiˬsha ve bon pa taw leh g'a gaˬ la taˍ ve le, awˬ viˉ saˍ laꞈ mawˬ paˇ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw g'a gaˬ la taˍ ve yoˬ le. G'aˇ jehˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ, hk'aˆ sheh lawˬ sheh teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ciˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chehˇ taˍ ve awˬ viˉ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o ngaˬ hui laꞈ htaˇ ca suhˍ laˇ ve awˬ viˉ teˇ caˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ g'a k'a jaw ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ jaˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'a chiˇ mvuh gaˇ ve liꞈ hkawˇ lehˬ le, yawˇ htehꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ awˬ pon naˉ le, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ awˬ pon hk'a cawˬ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ htehꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ceˇ mehˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e le, le htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh a shu k'awꞈ k'a tuˬ naˉ, saˍ caˬ hkaˉ pawˆ a. Teˇ pawˆ lehˬ le. Vaiˇ vaiˇ ve liꞈ hkawˇ k'awꞈ na tuˬ leh le. Awˬ nyi ma nawˆ nawˆ mehˍ ve ceˇ mehˍ le. Nawˆ nawˆ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ law k'o awˬ nyi paˍ Seˍ laˆ kaꞈ gu heh a laˇ le. Hk'e te leh, awˬ meh k'awꞈ keu htehꞈ laˇ taˍ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ ta le, nyiˇ ta. Aˬ miˍ pawˆ laˇ le naˍ dawˇ ve. Peuˬ aˉ k'o Ehˉ diˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le, awˬ meh keu laˇ taˍ ve. Ehˉ diˬ laˇ-oˬ, Ehˉ diˬ ceˇ le. Le hk'e k'o, awˬ meh teˇ k'awꞈ meh piˇ ve le. Na sha ve awˬ meh naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laꞈ sheh htaˇ leh awˬ nyi ma nawˆ nawˆ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ. Laꞈ sheh htaˇ maˇ bvuhꞈ k'o awˬ nyi ma nawˆ nawˆ maˇ taˆ la puiˉ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ piˇ a sheˍ. Hello, hello. Na bvuhˇ jaˇ naˍ le, chaw pawehˇ kaꞈ awˇ mawˬ oˇ teˇ hk'aˇ mawˬ k'oˆ k'o, bvuhˇ jaˇ ve yoˬ le. Kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ngaˬ awˬ chawˇ maˇ shawˉ laˆ teˇ caˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ le mawˬ k'a hk'e jaˇ leh, maˇ bvuhˬ jaˇ heˆ le. Haꞈ ve k'aw jaw k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le na gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le laꞈ sheh. Hk'awꞈ nawˉ ve, hk'awꞈ nawˉ ve, hk'awꞈ nawˉ ve. OK. Haꞈ ve k'aw jaw k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ daꞈ ve chaw teˇ pawˆ ceh teˇ sheˍ, shiˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw, nawˬ meh hpu htaꞈ ngaˬ maˇ g'a, zuhꞈ maˇ htawˇ nawˬ htaꞈ tiˇ mawˬ laˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve nawˬ shiˍ tuˬ peuˬ. Nawˬ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ awˬ pon, chaw paˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le, ngaˬ ve nyi ma hk'aw chi htaꞈ hk'a na ve shiˍ yoˬ. Awˬ viˉ paˇ eˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ haꞈ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ taˇ chi baˬ laˇ. Teˇ htaˇ zuhꞈ htaˇ nawˬ paˇ chehˇ leh, a shaꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ve nyi ma awˬ cawˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ laˇ. Laꞈ sheh, laꞈ sheh. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve nawˬ shiˍ tuˬ peuˬ. Nawˬ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le, ngaˬ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ haꞈ hkanˇ ve shiˍ yoˬ. Awˬ viˉ paˇ eˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ haꞈ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ taˇ chi baˬ laˇ. Teˇ htaˇ zuhꞈ htaˇ nawˬ paˇ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve nyi ma awˬ cawˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ laˇ. Awˬ viˉ paˇ eˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ haꞈ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ taˇ chi baˬ laˇ. Teˇ htaˇ zuhꞈ htaˇ nawˬ paˇ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve nyi ma awˬ cawˬ hk'aw lo uiˍ peuˬ laˇ. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ le. Awˬ le, g'aˇ hteꞈ te k'o g'aˇ hteꞈ na sha k'ai mehˍ le. K'o yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e awˬ lawn teˇ haˉ hpehꞈ ve pa taw, liꞈ hkawˇ k'a paˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ keu la chehˇ ve le caˇ laˇ kaꞈ. K'o awˬ hk'e, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon na hkaˉ bon kaꞈ meuˇ hkui teˇ maˬ maˬ leh k'a ma laˇ tuˬ na le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le, shu liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ lawn piˇ a haˍ le. Hk'e k'o, awˬ nyiˇ paˍ siˍ laˇ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, awˬ nyi ma nawˉ nawˉ meh awˬ shehˍ ma k'o chi nehˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o le awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˉ bon le. G'uiˬsha piˇ laˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve taˍ laˬ taˍ maˇ shu daꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o laꞈ sheh htaˇ leh awˬ nyiˇ paˍ siˍ laˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ mehˍ. Peuˬ aˉ k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon leh na hkaˉ bon yoˬ. Chehˇ sha chehˇ-aw leh naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ awˉ lawˉ peuˬ taˍ gaˬ la ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ meh liꞈ maˇ shawˉ laꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ co teˇ hk'aˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e leh a ma liꞈ hkawˇ k'oˆ ve, suhˍ gaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˍ, chi teˇ ceuˬ nawˬ cawˬ hk'e maˇ shuˍ, baˬ taˍ laˇ ve laˇ, hpfuhˇ maˇ yaw laˇ mawˬ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ htawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ca chehˇ maˇ g'a-oˬ. Dawˇ dawˇ hkiˇ ve shiˍ yoˬ. Baˬ taˍ laˇ ve laˇ, nyi bawˬ laˇ leh naˍ, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw shiˍ gaˇ jaˇ. Awˬ suhˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ piˍ htaꞈ nawˬ lo laˇ, chehˇ maˇ sha leh maˇ g'a laˇ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ bvuhꞈ laˇ leh, a ngeuˍ liꞈ hteˇ nawˬ taˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ pon yoˬ k'o, teˇ ceuˬ le piˇ laˇ hpehꞈ-aˬ. Nawˬ hpehꞈ sha k'o ngaˬ shaw kaꞈ maˇ g'a. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ geh g'a k'aˇ hpehˇ mehˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ca chehˇ maˇ g'a-oˬ. Dawˇ dawˇ hkiˇ ve shiˍ yoˬ. Baˬ taˍ laˇ ve laˇ, nyi bawˬ laˇ ve naˍ, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw shiˍ gaˇ jaˇ. Awˬ suhˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ piˍ htaꞈ nawˬ lo laˇ, chehˇ maˇ sha leh maˇ g'a laˇ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ